holizar adoror, hoillar buru holizar adoror bái. Añí Allaré sakkí gorí hoóir, añí onorar ducmon no, ducmon no. Añí manúcor, honó alemor, honó awam báiyor, mastoror, gurubor. Añár mone saáde fottí báiyain loi, fottí dolor báiyain loi. Añár dile saáde, añí Allar kosómer Kuran, añí dóijji de íba Kuranor mazé di hoóir. Añí Kuran sakkí, eçé bekkín sakkí. Añár dile saáde, zedún ARSOr báiyain así, zedún ARSAr báiyain así, ARSAr báiyain, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, yáror báiyain, ar zedún guruf asé, átiyar dóijje fottí báiyain, bekkínoré fuañre loi ek dol gorí, zeilla niki sáhaba keram Mokka hári loi Modinattún añí ekzon komandar óisu. Añí yó mone saáde ekzon komandar ói, fottí dole buk bazai, Arkanot zai Mok bagir loi jihad gorí, maa boinaindóre zalime zulum gorer, añárar gura gura boinaindóre raitta óile gaur uçé. Báiyaindóre zora der tarare basaibólla, beimanor gulami ar no goríbolla, azadir batas háibolla. Beggín zaiyóre Arkan loi, añár mone saá Allar kosóm gorí hoóir. Ei yián mone gorí, onoráre hoóidde, zodi Arkan só, zodi Arkanor azadir batas háito só, telfalor tolottún óito só, Bormaiya bacá yiánottú basito só, nizor dec ar Arkan hoibolla, Islami hókumot só, zodi Mokkar moton, Afganor moton dec só, ó bái, ek nombor, forore zulum gora bad do, ar zonor hók, iín ar iín ar zonor, yián zotodin buzí no faros, etodin sóiyi komandar boni no faribi. Buzíbolla toufik douk, Allahumma amin. Abbar bolo, Allahumma amin. Híkka no zai. Ó Khalifatul Muslimin Umar, Abu Ubaida ki leikké? Céçir mazé ek lombor or mazé one juab do, añí tiañ di beçair. Agami macor beton. Ek lombor or mazé one ek mac basi bade yián. Samne macottún do basi bade yián. Nombor 2, agami mac foijjonto samne mac onore zonogone raza hísabe manibo de yián. Ki hoiya? 2 nombor, onore zonogone siyaror mazé rakíbo de yián. One Khalifatul Muslimin tái fariba de yián, zonogone rakíbo de yián. Zonogone rakíbo de yián. E dui hotá zodi juab dódde óile, onore tiañ di beçair, tiañ di beçair. Céçi hoiccé goi. Sai bade ar kessú no hoó. Khalifatul Muslimin céçi sai, bouwor hañsé zai hañdir. Ó holizar bibi amar, ó adoror bibi amar, théngot dóri maf sai. Tiañ ó, tiañ nai, tiañ nai, tiañ nai. Ar fuaindóre dis ki hoitam? Samne zin yad, ya Id ziyán aiyér, yiánor mazé horin loi beraito, ar bóle hoddin faribo no faribo. Ó fut, tuáñrar babottú tiañ nai, tiañ nai. Furan hoor loi beraito, noiya hoor dibolla tiañ nai, fuaindóre buzai hoic. Kiyá? Céçi bor. Ar adoror sáhaba, Baitul Malor zimmadar Abu Ubaida ki leikké? Ek lombore leikké de, añí agami mac basiyum de hoó. Dui lombore tái siyaror kemota táibo de. Ó bibi hoó, añí ek mac basibo de yián Rosul uddá hoi no faitto. Añí keéngorí basiyum, basiyum. Dui lombor, añí edde ailla zodi zonogone añáre no sa, añí raza no tákiyum, arezzon, ar siyarot arezzon. Añí etiya bóle añáre, añí keéngorí diyum? Añí zodi mori zai, Híyan mani Abu Ubaidar hotá óilde, añár thiañ hone fuzibó, añí zodi mori zaigói, oggirim thiañ, tuñí zodi sóori no goró, e thiañ hone fuzibó, tuñí juab do. Ó bibi, tui fuzi faribi né? Sallallahu alaihi wasallam bolen, "Ó amar honizar ummot, ó amar adoror ummot, zodi honikka dabi goró, añí mumin, añí musolman, añí Rosulor acek, añí Allare dhorai, Rosulore muhabbot gorí, Rosulore bálobaci, honodin no óibo, no óibo, no óibo. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه." Otún foijjonto mumin zodi dabi goré, añí Rosulore bálobaci, kokhono hobe na. Añí Allare dhorai, Allare bálobaci, kokhono hobe na. Allar Rosule zanai der, uba óilde mumin, uba musolman, fakka mumin. من والده وولده والناس أجمعين. Nizor ma baf, nizor fuain, nizor bibi, nizor bái boinain, nizor dada dadi, nizor nana nani, nizor hóor hóri, nizor gana gucthi, nizor neta, nizor sordar, nizor komandar, nizor zoto boro egena, zoto boro bebsa, nizor duan, nizor sodori, nizor bazar, nizor market, nizor zoto boro duan, zoto boro sagori, zoto boro kessú hok na keno, duniyar zoto mal sombot, duniyar fuzi, duniyar ma baf, beggúnottu aró añí Allah de añí Rosulor muhabbot zar bútore no aiyé, zar bútore no aiyé, otún foijjonto mumin dabi goille no óibo, no óibo, no óibo, kokhono hobe na. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Hétun foijjonto dabi goille no óibo, Allah de Rosulor muhabbot beggúnottu aró dilot beci ówa foribo. Hétolla hoódde, ebabe iman an, آمنوا كما آمن الناس. Ebabe iman an, kibabe iman? Zebabe Rosulor sahaba iman ainné, Rosule ziyán hoiyé yían manito, Rosule zikká hoiyé ikká zaito, Rosule dhak maijjé namazot házir, azan diyé Allahu Akbar, Allahu Akbar, duanor bebsa bondo, sakori bondo, ofis bondo, bican bondo, الصلاة خير من النوم. Namaz tor bicanottu aró, gúmottu aró namaz bála, uçí dur. Namazot házir. Ibare hoóde imandar, sahaba keram azan diyé duanot no accíl, bebsat no accíl, sakorit no accíl, zoto neta honikkar hotá no mainto, diyé azan, foroz namaz beggúnore eri dur. Híyanor óilde iman. Hoóde huzur, ma bafe azan diyé, namaz fora foroz, Romzanor ruza balek óile foroz, mal óile hoj gora, zahát don ikká no zai, beci za fottí ekzon gorib tuáñgorolla foroz, héçe bútore namaz, Romzanor ruza, jihad. Namazor azan diyé dhak maijjé, onumoti no laibo ar, ma bafor onumoti lagbe na. Romzanor ruza, maye hoódde, "Ó fut, tui dinor mazé búk laibo, duan besot, ham goros, fua balek óiye. Ó fut, ruza no rakís, ma bafor hotá no manis, kokhono hobe na. Manile jahannam, baf mar hotá no manile jahannam, manileyó jahannam." Hoódde huzur, onor hotá ultha ultha ká, onore ekkán fúinno de diniyan fúna aziya. Hoódde huzur, hondilla? Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé, ken hoiyé? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar adoror Rosul, cúaigga Rosul, Allar pegambar, Modina Rosul, Modinawala. Muhammod sallallahu alaihi wasallam bolen, "Ó amar adoror ummot, Bangladeci bái, Ruáingga bái, Ostreliyar bái, Kenadar bái, Amerikar bái, zará musolman, Allar Rosule formar, beggúnore hoó, Ruáingga, Pakistani, Bangladeci, zará asé oinno deci bideci, beggúnore dhak mari hoór adoror Rosul, ó amar adoror ummot, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Rosule formadde, zeçé Allah de Rosul naras, héçe bammar hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, bouwor hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, hóor horir hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, imam sábor hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, héçe alem ók, íbar hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, muhaddes sáb ók, hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, komandar hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, híba ze guruf ók na keno, hotá mana haram. Zeçé Allah de Rosul naras, héçe bammar hotá mana, ustador hotá mana haram, haram. Hoóde huzure no buzilam, ebar buz. Azan diye, bafe hoódde, "Ó fut, toratori za, duan kúl." Allah hoódde mosjidot ai, bafe hoódde duan kúl, honnan maniba? Onora bal hotá no buzó de bolla. Eki cúddo bacá hoile gom bolla. Kessú no hoó badi, kessú juab diyo na. Noóile añár hotá no buzó bolla, ibattún kessú juab diya fore. Kiyá hoi fare né? Imam sábe beggín fora, ére abar tokbir muttodi tuwa fore, ebbe cída óibo, óitale nomaz no óibo. Betala cída no sole de ére. Hoóde huzur, imam sábe fora, añárattú bóle fora no fore. Ite ebbe barani jamat toiyot no fore, tacahud no fore, kessú no fore. Nomaz óibo na? Ebe tottara boi táke de. Imam sábe kerat toror fúnita. Imam sábe sura Fatiha foijje fúnita, ki kekke diyan no dis. Sura Fatihar for oinno sura foijje nizam mari fúnita. Kessú no, oinno mikká diyan no dis, kiba fún. Yar fore ze hoó rukut giye, Allahu Akbar, tui yó hoó. Subhana rabbiyal azim, onorar ikká muttodi fore no, hon obo, ente añárar ikká fore. Thík asé, tóile añárar ibale, tuáñrar ibale gurbe dile. Ei hísabe, attoiyat boicce, bal hotá toiddo diba tacahud. Onorar ikká muttodi fore na? No foille aijja lóti foijjo na? Hé. Hé hísabe muttodi to ére fora foribo. Hoóde huzur imam, ebtedai behazil imam, hénge ekkuar boi no tákis. Salam firaile to boi táke bóle no firai. Nomaz táibo na? Salam no firai nizam mari táke. Imame zeilla gore, héilla gora foribo, kessú ham muttodi to gora fore. Kessú ham muttodi to gora fore, ya, ya, imam sábe waz gore. Zibáye goribo gorok, ére kessú maze maze ki ówa fore? Sura Fatiha céc, waladdallin, amin. Har zimma? Muttodi? Ya, ya, waz goille onorattú kessú zimma asé. Hoiba to incállah. Hé, thík asé, tóile Allah beggúnore incá fohór hásorot bair gorí felai. Añára beggún ek guruf, ek dol, zedin kolima foijjí la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añára Muhammador dol, añára Rosulor dol, Abu Jahelore mani na, mani Abu Bokkoror de Rosul. Subhanallah bolo. Abu Jahelor hotá mainne Abu Lahab ek kuaror maze binna soron oti jahannamot giyé. Hé hísabe dol foron no goriba, añára beggín ek guruf, añára beggín ek guruf, Arkan ó ekkán, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, onora Allah hoó. Kutufalangor Allah hoó. Thík asé tóile. Rosul hoó. Naki zadi mura itarar dol Isa alaihissalamore mano tuáñra? Buhári, onorar ibá Buhári Córif asé né kiyá? Mano né? Thík asé tóile. Tóile Buhári Córif uggúa, Kuran ó uggúa, 30 fara buli hoór. Onorar ikká Kuranor maze cúruttu sura honnúa? Alam Tara. Ói bóle, Kuran de forok tóile. Honnúa? Alhamdu Córif. Buzó bangori hoiddúa. Cécor sura honnúa? Sura Nas. Sura, tóile cúruttu óde, onorar ibále, añárar ibále Kuran uggúa, Rosul ó uggúa. Añárar Rosulor bafor nam Abdullah, maar nam Amina, dadar nam Abdul Muttalib. Onorar ibále ki na? Óde héilla no né? Thík asé, añárar Rosul óiye de Mokka, kobor óiye de Modina, tuáñrar ibá ká? Thík asé, to tóile beggíla thík asé. Kolima yó thík, Rosul ó thík, sai tuáñrar kolima honnúa? Uitará no foré ká? Itará tóile gurú añárar ibá no folla. La ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor nam fúnile ki fora foré? Durud fora foré. Sahabar nam fúnile roziyallahu anhu, morotfua óile, maiyafua óile roziyallahu anha. Zodi híba zodi buzurgo, rahmatullah alai. Fori no fariba incállah? Duizonor nam fúnile roziyallahu anhuma. Fariba to incállah? Allah añárar eggúa, hé hísabe Kuran ó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, kolima yó uggúa. Hé hísabe añára guruf ó, guruf ó ek. Zará hásorot goré, inca goré, zará thanatani de, buzá giyé de tar bútore bezal asé, niyot hóraf. Niyot hóraf, uddecco bála no, te Arkanolla no goré ham. Tar bútore Arkanor ham no, tar bútore niyot zimmadari edde thiañ. Noóile guruf ká forok goros? Zodi Allalla de zodi imanolla goros, Arkanolla goros, buke buk baza Arkanot bair ó. Buke buk baza Arkanot bair ó, no buzile ítare buza, hítare ki gor? Buza. Allah subhanahu wa taala bolen, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ó holizar banda amar, ó amar adoror banda, holizar banda amar, añár bútore beci bála banda honnúa hoi faro né? Zibáye guccá óile guccá no dahá, har muntu báiye báiye, kaferor muntu no, guccá óile bái uggúar muntu guccá uiththé, guccá no dahá, sobor goré. Guccáre homa, ragoré sóle. Dui lombor, kemota asé, pawar asé, kemota asé, maribar, dóribar, gunári loibar. Kemota no dahá, kemota no dahá, cóñço ói táke, guccáre sóle. والله يحب المحسنين. Allah bole beci bálobace, beci bálobace, muhábbot goré ehsán ola bondare, zibáye ehsán goré, ekram goré, Allah bole tare beci bálobace. Subhanallah bolen. Yaka, hóde añáre sinon né, tumi ke? Hóde ami fulicor egela. Ore baf re baf. Kual faittí. Hóde আমাকে চিনো, বাবা তুমি কে? আমি সিআইসির ভাগনা। সিআইসি স্যারর ভাগনা, fulicor mama, komandaror cacur. Toi hóde añáre sinon né? Híyan mani gas golai don eri. Hén mane? In Islamot asé né? Rosule Allah yián hoódde, ze tottú ekana táibo tok, tottú zottór komandar, zottór procacon, zottór netar nombor asé, ekana ók na keno, báiyoré zulum no gorí faille ufar gor. Tottú dami manúic asé, dhoóñr maincór nombor asé, montirir nombor asé, procaconor nombor asé, netar nombor asé, ar uggúa bái bifodot foille fún gorí, zuhazuk gorí ki gor? Ehsán gor, sar. Manúic asóle bála, unar konó duc nai. Zodi fare ekটু help goren sar, sáriya den. Help gor, ki gor? Sar, unare ekটু dhukai de, inti no hoic. Yián Islamot nai. Yián ki na? Islamot nai, báiye báiye. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kuranor ayat. Sáhaba keram, kaferor muntu zaile bagor dol dor ói zaito, আমাকে চিনস? Hare hoito de, kaferor muntun. Kintu báiye báiye tara tara norom ói zaito. Báiye báiye dhekka maille, lati maille uddá ultha maf saito. Yián óilde ahlake Rosul. Rosulor hañsé ek sáhaba fusár loiye. ما من شيء أثقل في الميزان يا رسول الله. Rosulor hañsé hoódde, ó Rosul, ó Rosul, onor hañsé kiyamotor maçot Allah de amol mafibo, ki mafibo? Ki mafibo Allah? Fottek zonor amol mafibo. Hon amolla beci bála óibo? Hóde ruza, namaz, zikir, tahajjud, ecrak, sodka, tarawih, za asé, eftari, kurbani, akika, tobbissor zikir gore, toblig, honnán beci bála, imamoti, honnán amol beci bari óibo, er bútottu iín bari óibo de né? Rosule juab der de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن الخلق. Ó añár adoror ummot, kiyamotor maçot Allah mafibo de héçe bútore uán beci bari óibo, bari óibo, zar ahlak bála accíl. Subhanallah bolen. Hoddúr ahlak mani no buzilam. Ahlak mani no buzilam. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Allar Rosul arekká hádisor mazé formar, Buhári Córifor hádis. Ubar hoóde musolman mumin, fakka imandar, zar bútore zar dara, zubanor dara, théngor dara, hátor dara, lengor dara, hono karone ar uggwá báiye ocánti no fa, cánti fa, tar hoóde mumin musolman. Añára mone gorí de beci tahajjud fore, zikir gore, híba ki? Foila hátarar nomaz fore, híbare ki mone gorí? Híbare ki mone gorí? Tahajjud fore, nomaz fore, címa tele. Asé na? Tahajjud fore, nomaz fore, mosjidor bandat boi gibot gore. Tahajjud fore, nomaz fore, mutuwalli dari asé, bála manúic. Ar zonor sáte no gore, ar zonore hoctó de. Nai? Asé na? Tare hoóde no mumin. Bana tahajjud, bana ecrak, bana tobligor zaile hono iba Allar oli mone no goijjó. Zodi tar bútore incá asé de óile, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule formadde, kokhono jonnote dhukbe na, jonnot pabi na, zaito farbi na. Hono otte jonnote zai no faribi, لا يدخل الجنة, dhukto farbi na jonnote. Jonnote dhuki no faribi, zai no faribi, zai no faribi, jonnot no pabi. Ki goríle? Zar bútore zodi incá asé, kibir asé, añáre sinon né? Nizore nize dhoór mone gore, ar zonore tesara incá gore, tui jonnot no pabi, tor elom loi thikana jahannam. Beci elom foijje jonnot hobe na, elom hom jahannam hobe na. Amol, amol, amol. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah subhanahu wa taala sura Asror mazé hoór, cófot gorí hoór, Asor ottór cófot gorí, cón gorí hoór. Ó añár hal holizar banda añár, manúic óbattú beci bála, beci bála, beci bála, zar amol bála. Héçe sairgán hoiyé, ér bútore diyan óilde iman amol, iman amol. Hétolla bái, incá no goríba. Ki no goríba? Incá, hónkar, hasorot bad do. Incá bad do, báiye báiye buk lago. Báiye báiye buk lago. Hoddúr ite folana, ite dosana, ite gunagar, ite nicákur, ite modkur, ite gazakur, ite tablet há, zin háibo hók. أخلص دينك يكفيك العمل القليل، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, Allah Kuranot hoiyé, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Bála amol. Allar Rosule hoiyé de, hono ekkán zodi amol, en amol olfo, ziyán hare razi goríbolla? Allare razi goríbolla. Niyot zodi bála niyot goijjé de óile, e niyottán zodi sóiyi ódde óile, Kuranot hoiyé, Rosule hoiyé, ami Allah jonnot. Alhamdulillah. من صلى يرائي فقد أشرك. Ze nomaz foijjé ar zonore dahaibolla te cirik goijjé. من تصدق يرائي فقد أشرك. Ze sodka goijjé ar zonore ekram goijjé, hono ekkán goijjé, hábaiye ar zonore dahaibolla cirik goijjé. من صام يرائي فقد أشرك. Ze ruza raikké ar zonore dahaibolla te cirik goijjé. Hé hísabe Allah añára za goríyum, hare razi goríbolla? Hare razi goríbolla? Allah razi goríbolla. Allah añára beggúnore buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Rosule ki hoiyé, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Ótun foijjonto zodi mumin dabi gore, fakka imandar dabi gore, honotte mumin noóibo, noóibo, noóibo. Zotún foijjonto Allah adde Rosulor muhabbot, tor bibi, fua, maa baf, fuain, bou, hór gorí, dada dadi, nana nani, bebsa, sagori, fura duniyar sombot, beggúnottú aró Allah adde Rosulor muhabbot dilor bútore no aiyé de óile, ótodin foijjonto mumin dabi no goris. Mumin noóibo. Hé hísabe bái, añárattún toi mumin imandar haré hoó? Imandar haré hoó? Allah hoór iman an. Tor e iman loi jonnot no fabi, e iman loi koborot cánti no fabi, e iman loi Arkanor zomin no fabi. Hóde huzur, hondilla iman? Hóde Allah hoilla hoiyé, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته." Allaré dhoora, ebábe dhoora, furafuri dhoora, zeddúr hók asé, tau no buzilam. Hoilla dhoora foribó, hoilla iman. Allah abar dahái der, "آمنوا", iman an, hondilla iman, "كما آمن الناس." Zebábe sáhaba keram iman ainníl, ebábe iman an. Hoilla iman? Haddúr iman laibo? Sáhaba keramor iman. Hóde huzur, sáhaba keramor iman hoilla accíl? Sáhaba keramor iman hondilla accíl? Sáhaba keramor iman hondilla? Gusól gorédde thaimot, gusól hánat goillé, gusól goré, goríbo cúru. Hétunor mazé dhak diyé, "Kutila Muhammad." Hánot awaz aiccé rastattún. Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré Uhudor moidanot ki gorí félaiye? Cóhid gorí félaiye kafer ókkole. Hétunor mazé Hozorot Hanzala rodiyallahu anhu bouwore hoódde, "Añáre torbari de, tolowar de, jihador fucak de, gusól no goríba hobe na. Gusólor cómoi nái. Hoçé zaiba jihadot? Kiyá? Age gusól gorí lo na, age tolowar de, gusól fore." Hóde, "Milmilator gusól hobe na, tolowar de, jihador fucak de, zaiyum boi." Hoçé? Uhudor moidanot, juddor moidanot. Tuáñre ejazot diyé de no Rosule, zaa no foribo. Ze Rosule añáre ejazot dil, hé Rosul bole nái, nái. Rosulor bole beiman ókkole, munafek ókkole kotol gorí félaiye. Ze Rosulor acá loi, jonnotor acá loi, ze Rosulor muhabbot sina rakí, maa baf, dada dadi, nana nani, Mokka ola, Modina ola, fura duniyar ducmon bonilam. Hé Rosul zodi nái de óile, añár dóil Hanzala, bou loi ayaci goríbar cómoi nái, market duan cómoi no laibo, no laibo. Rosulor bodola loiyum, tolowar de. Híbare hóde imandar. Subhanallah bole. Loiya tolowar diye dur. Fissá firi bouwe hoór, hóde zaiba goi ekkena gorí cehera sai. Fore, "ہوش رہو اے پیارے بلبل، میں مسافر الوداع، زندگی میں پھر ملوں گا جب خدا موقع ملا۔" Deká hobe kiyamotor maçot. Bidai dis. Hé hísabe hotá buzón né ze, Hozorot Hanzala hoçé rowana diya, jihador moidanot zai. Zaite zaite juddó gorér, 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 kintu Rosul asé né? Asé. Rosul fúinne de Rosulore cóhid gorí félaiye de bóle. Héddur fúinne de. Kintu Rosul asé, iín munafeke hotá bair goijjé de. Himmot bái de bolla. Ki bái bolla? Hóde mujahid fiça har, Mok bagi bisari mikká asé. Mujahid fottí din more, hé din na 13 zon mojore gal façar fua ham faça. Fali hoçé hobor, fúinle ken gorí misá hotá. Ó zatiyo munafek. Ó Mok bagir dalal, Abu Jahelor baina, thim onangar hódi, miulangar hozon. Hóde toré hái, háibi de fore, age fún. Tui fúnos sontu, Hoóde mujahéd beggín mari félaiye. Fúinnos ká, fúinnos de yíanolla tolát fiça dabo. Toré ham fáça hotá fúinte hone hoiyé? Hoóde aññí waás fúni, thóore boyan gorí de fúni, fiça diya fori no foribá. Toré thóoror waás fúnibí de hoiyé. Molor waás fúnibi de na. Dini mikká fúnibo ita. Maye hoóde ine fúne, bouwe hoóde une, thík asé. Bouwore cánti rak, mareó cánti rak. Ezzonottú bóle bou duwa, hoó, tuáñrar ki asé né? Cíkkala háli maramari noidda, tuáñra tuáñra asé. Zaráttú duwa asé, ocubida nái, masna, sulasa wa ruba. Sairgúa biya gorónnan jaiyez. Ó afa, maikor mazé fúno de hálar matár afa, tará guccá noiyó. Tuáñre abar saiyé, manúic ónor háiye noiyó. Itará hoó hoó. Kuranor hotá faisala. Aññí hoóidde no, Allah hoiyé de. Faille Allah loi maramari do. Aññí no. Allah ki hoiyé? Hoóde duwa biya gor. Zodi faros tinnúa biya gor, salasa. Masna wa sulasa wa ruba. Faille duwa, yar fore tinnúa, yar fore sairgúa, ar no zais. Zaile eksiden óibi. Hoóde Rosule biya goijjé 11, biya goijjúm. Hén hoódde óile koborot fiça hábi dhabol. Hoóde huzur hoó sairgúa. Abar fisottún hoó diye. Zodi solai no faros uggúa loi ták hoó. Fisottún hoó diye hoó. Uggúa Zamtoli, uggúa Kutufalong. Uggúare zade 3 din, ar uggúare 11 din táke. Ín fiça hoilla de koborot aññí hoói no fari. Toi ín Allah hoói fare tura mura. Hé hísabe hoóde huzur ki gorá foribó? Sóiyi mocuwara alemottún fusár lo, abar betella huzurottún fusár lo, ze huzur abar duwa tinnúa biya gorí baiye dukkót fori giyói. Abar eçé no zais. Huzur tará guccá noiyó abar. Bout huzur kutalot tori biya goijjé, imamoti goríbar cómot no far, bout durot dóle. Bái, biya gorá jaiyez asé kintu insáf gorí faille. Ki gorí faille? Insáf gorí faille. Hétolla bou zodi duwa honikkattún, kintu solai faribar kemota asé, górot ocubida nái. Duwa goijjé, ehón ubáye hoiyé de, "Allah kula biza suwari." Ebar cómot Allah fan aníba, miça fan muckalir. Ebar cóñço báiye sára diye, Allah aníba de tottaza kesa suwari, bas sora. Aññí miça fan aní no fari, añáttu hábare morisar fan, óre kufal. Toi ainné besara. Ebar niye, fiyañzó loiye 30 tiya. Suwari loiye, fan loiye bóle. Giyé foila cúru dhoóñr gór hañsé. Dhoóñr gór hañsé giyé ebar bou, híbar hañr híbare diyé. Íte borok gorí félaiye moto. Dhoóñr góttu fua asé de sairgúa, cóñçottú fua asé de uggúa. Hozon ítara? Onorá ki hísab hom buzó bolla, toi duan keéngorí besé, dukkún duan iín. Cóñço góttu fua asé uggúa, maa ekzon, hozon óiye? Duizon. Dhoóñr góttu fua asé sairgúa, maa ekzon, hozon óiye? Hítara íbattú zuan zor bone asé. Hé hísabe íbare ki diya foribó? Mas zodi 1.5 kezi loiye de óile 1 kezi dhoóñr góre de, adá kezi cóñço góre de. Fiyañzó 30 tiyar, 20 tiyar ubare, 10 tiyar ibare. Suwari loiyós ek baba, 300 táka ubare, héçe 150 garam dibi de dhoóñr góre, 100 garam dibi de cóñço góre. Abar ín onno baban, noóile tor hombol céc. Hombol to abar bútottu. Hoóde huzur ki gorítam? Afa tará fúner falla háli. Óile ók goi na, zehétu maiki tará óre diye ar goríbar kiccú nái. Zao boi goi. Ei hísabe. Tohón duwa zodi ó, dhoóñr góre de, nizabi cómot nizabi tin baba. Fiyañzó bec gorí lobi. Suwari barái, fano barái lobi, ek birar mazé. Hoóde huzur 120 óiye, 80 óiye bála lobi. Híbare zai hobi de, tui añáre dhoóñr bou, tolla bicí ador, ubare diyé de no hoóis. Toré fan diyé de, hín diyé de, ubare no hoóis. Bas. Rait thára féla, fore aibare de. Ehón cóñço góre hoódde, toré diyé de ibare no hobi, híbare no hoóis, tui añár cóñço bou, bicí muhábbot gorí toré bálobaca gorí loi biya goijjí hísabe, tolla bicí ador to toré barái diyé ubare no hoóis. Insáf ella gorí goríba. Ubare zodi tin baba zodi ibare hóbor fa, adá raitta niyala dibo, hén maze bisar gorí no faribo. Saiyo. Abar huzuror hóbor bára. Hélla gorí goríba diri fele. Aññí gorí maze maze huzur onottu bou uggúa. Hóde abar hoijja hái, abar dahá di aññí. Ekka fani hái. Hóde aññí maze maze nizai. Bou bou fusár lo. Tiya hodún diye wazor? Ar de beçi gorib manúic hom gorí diyé dé. Azar no hoi misá no hoiba no, hom gorí diyé. Bouwore diyé 4000. Óde thiañ ene hom ká. Beçiaindór ham óilde moloi sáb óilde thiañ tuwa. Moloi sábor bou aró beha beci. Ín no hoó de uzur tará. Tóu hoi félai nai. Ó, ín bikki dukkót asé uzur tará, ín Allah hoi fare diri. Imamoti thiañ de 4500. Bou óde dhaki tali kual baitte. 1400 thiañ. Eér ki thiañ loibo? Naki hol loibo? Ar uzuror dam ebbe no bare de. Bazarot zaile, bái ki dor? 320 thiañ. Sasa, goto bazar loi de 250. Hoó de dam bara. Suarir dam, hoó de 210 thiañ faba. Hoó de kiyá ba, hadi dam bara. Fanor saile dam bara, suarir saile dam bara, masor saile dam bara. Molor imamoti ká bara no honodin. Imamotir dam ebbe bara ká no, añí kessú no buzí. Óde óde 5000 de 4500. 9 bosór óiye dhoilla. Ekká bari no fare ór mikká. E bosór bari no faribo. Kuran ebbe no bare de, beggín bare. Hétolla añárar górot borkot no bare. Maramari bare de bana, muhabbot háram no bare. Kiyá? Imamotir beton no bare, Kuranor dam no bare. Zedin imamotir dam baribo, alemor dam baribo, betonor dam baribo, Kuranor dam baribo, hédin góror muhabbot baribo, thiañ homori Allah baraibo. Subhanallah bole. Allah añárare sóiyi buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bou fusala thiañ hodún diye biri tura. Mare hodún diyo, ammare di tura gorí, fan suari há fariban. Ammare mana goijjí, tore thiañ hodún diye bouwore no hobi. Hóbor asé. Maze maze bazar di boinolla, ó fut, futu beraite aiccé, añár boine aiccé de górot. Hórittú ocúk bole, yián mani durus gorí diya foribo goru gusso, ogera bogera diya foribo zaber cót. Ammare dilam nizamot. Bouwore hoódde fún gorí, eçe añáttu utu beraite aiccé buli hoór. Añár boin. Añár cóñço boin óile bouwor ki hoó? Híin uddá nonon zon bazi, nonon ó diri, guccá no óiye na. Toi bouwor nonon. Bouwore hoódde, ammare kessú thiañ dis. Bouwe diye bole 2000. Ammare oça gottú diye ar zonor átot 3000. Ammare hoódde hóbordar. Ó ma, afáye hóbor no hóbor. Afá hóbor no. Ekké no buzé, corom lage, afá óile guna óibo ni? Uzuror hoito asé. Afáye hóbor no hóbor, afá tottú bassa. Bouwe diye 2000, añí diye 3000, mar átot hoó házar óiye? 5000. Ammaye 4000 thiañ loi bida goijjé, 1000 boinore diye. Mar mono failam, boinor mono failam, bouwor mono failam, maze hále jonnot. Subhanallah bole. Yián or hoóde insaf. Bou óile abar dulluk kuwala, beggín hoóde fiça dibo tore. Are no hois. Hoóde tor guná no óibo, háram no óibo. Mare dile ki guná? Mare dile guná no, no dehe fán gorí dibi. Háli abar babore dite dite bouwor uore cér ani faribi. Yián Islam. Beggín mar hotá dóriyo di no faribi abar. Héçe hotá asé. Ze maye bouwore hom doi fare hélla hodún halamma asé. Onorar ki asé né hoi no fari. Nai? Bout halamma asé, oloti halamma, zolfai halamma, fannagula halamma, e hoto dhoilla halamma bari bole. Héçe bútore hodún oloti halamma zun asé beci beta. Hítara beci betal ham gore. Zer fore dibar cómot maze fezot asé de uddá de, bouwore dibar cómot maze Maitté mas ainné uggúa 1.5 kezi ola. E, tore, tor mas ainte óiye, ama. Tor bouwottu bole forana fusar de. A, besir, ittu bole hana basir. Ainno dóijjo. Maitté malle bole kesa muri baiyólla forana fusar de, ama. Bafona none iba. Hona habaibo. Tai zamai. Ar hok. Bouwore ama. Bouwólla anni diri tor bouwó zabe cót óiye de. Maiyar fansuwar uddúr olo hoódde. Za beggín tor bouwó dhurot borgoi. Asóre dha, iba oloti halamma. Oloti eddóm miçá eddóm tita. Asóre na, hábar cót hoós, háiyo de. Miçá miçá, ya, ya, iba halamma illa de. Bouwóre hoódde buttúni, gom asón né, tani hoibó ontú gas gole de. Zubanot miçá, í mot baki taliri. Niulainga, thiumulainga ki hoó? Assalamu alaikum, nikomla. Eçé nikomla mare ontú gas gole de. Nohó? No dohó bidiyo? Idor din sama diye. Ó kolimawala musolman. Idor din dud diyé, sama diyé, kurbainna goru diyé, sai. Héte afon no buzís. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Sura Bakara 120 nombor ayat. Allah zanai der, honodin Mok bagi beiman zalemore afon no buzir, no buzir, কখনো হবে না। Honodin no óibo, zedún hába di hába. Sabdan. Óibo, tar tale tale tal dile. Sas, tarar hotá dóri, mujahedore dahá dibi. Sas, hon zagar mazé mujahed asé dahá dibi. Hók jomat dahá dibi. Duniyat iman sára munafek hísabe zabi. Abdullah bin Ubaidillah ham no goriba. Mok bagille bála tak, osubida nai, fit basaibálla hottú tak. Bútore asól mone rabi. Bái, guccáre óiyo, hé hísabe añára sóiyi buzíbar, Mok edde munafek honnúa, imandar honnúa buzíyore, sóiyi zasai gorí, añárar ham goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin bolo. Guccáre óiyo bái. Toi halammar gan hoi félai. Ki hoiyé yá halammaye? Za, tor bouwor dúra bouke beggín, thiañ beggín, tor bouwor funot bor. Ainno dóijjo, añár funni de zeilla funni ella ói diri. Buijjó né? Héilla gorí no ho. Beggín thiañ bor añárar diya no foribó. Hare afsós. Ek mac dui mac baade atikka uggúa matta mas ainne bouwor lakka dhoór mikká diri deri gesi. Beggíne 400 thiañ foijjé. Kesa mori bayan só. 500 thiañ ek dinor hamani giyé bouwolla. Horiye bordac gorí no fare. Diye bori. Besara ya guccá tani fari ore. Mon tito ói giyé. Hédilla tui song goijjé, Allar kosom gorí hoidde, zibonot tui dór mainnum. Te song gorí félaiye. Te yián buzaitám sar, hóde húdur keén goittám tóile, hé hísabe maáre dhekka mari nat diya diyum, hé, no goris. Toi, وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط ربي في سخط الوالد. Allar poigambor ador Rosul Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, zalla baf ma razi, talla Allah razi, zalla baf ma naraz, talla Allah naraz. Hóde húdur buzilam, baf mare razi rak, thíkana jonnot. Hóde húdur mammaye de no fare, matta mas anile, zilafi anile, fiyazu anile ki goittám? Ebar buddí di. Fúniba de né? Naki hóde zamela goriba? Ki goriba? Matta mas lobi. Lobi de hása. Ekkán ham goribi. Forok gori félaibi matta mas iba. Forok gori baade no dehe fán gori oçá gottú dibi, bouwore de. Maar iba maalla, bouwor iba bouwolla. Fiyazu ainne 50 tiya, maar muúntu dibi, maarin, orin fezor lobi. Ar odún hoçé lobi? Fezor lobi. Bouwe laffa suwa, maye zodi fúne, fuare buddí no dis, hínne mara, hénke mare añár fuaiya. Mare de bóle, no duppa hóde bouwe, tula diyóre ekkore gas loi fiçaba. Yián nai sa? Ekkán hotá hoi monot uiththé. Hórire bóle bouwe fiçi der. Hóorore no, hóorore fiçi dile dólla jaiz nai. Hóor beci norom ói giyói, lobe zan faribi. Hóor doromoró asé. Ó halamma tara zara buri asó, tuáñrare hoiddé. Hóor tottaza buri tákiyóre futor baure no dórais. Buri thík asé dóile. Sibi dónna, utai dónna, gaa dúa dónna, jaiz nai. Hóri zaibo de. Kiyá? Hóor zodi sari mikká thík asé, héndilla hóorore no fare. Híkka báine hoiyé alomottú usalle beikká no zai. Ki buzáito zai? Nizor zodi hóri zodi bála ói dóile, bouwore zodi muhábbot goijjé, rahámotor nozore saiyé dóile, ibá añár boun, añár zerfua, muhábbotor nozore etim mone gorí muhábbot goijjé dóile, kiyamotor maçor mazé Allah toré maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ekkán hésar yián asé dóile. Ek, nizor zerfua, nizor bouwore zodi muhábbot goijjé, zerfua mone gorí, híba añár zerfua, híba añár boun, híba añár zerfua, héilla gorí muhábbot goijjé dóile, bouwore hésar goijjé dóile, Bouwore sob somoi talac goijjé de óile, Allar Rosule formade, "Ó amar adoror ummot, insaf goijjé de óile, ehsan goijjé de óile, kiyamotor maçor maze toré Allah ehsan goribo, ehsan goribo." Yaka ultha ki de? Hoijja zuwa di bouwore fiça hába. Nai, zalemor hátarot uçíbi kiyamotor maçot. Hoijja zuwa diyóre hamil no goríba. Futor bouwore muhábbot goríba. Híba zerfar moton goríba. Keén óibo? Aññí zodi añár futor bouwore zodi muhábbot gorí, rahám gorí, zerfar moton zetunor maze lage hábai, añáttu zerfa baásottor maze biyoli, bou ki? Bacca óiye biyoli, hé thaimor maze búk lage beci. Bát óiye mottor bouwore age de, bouwore age de, bouwore hoó ze tottú búk laibo, añálla bou no táki, zetunot lage etunot hais, añár nati dud háibo tui biyoli. Aññí hé thaimot endilla accílam, hén hoiyóre bouwore hába, bouwore thaimor uore buwá goré no rakís. 10ta baze 11ta foijjonto buwá goré no rakís. Zodi raikkós de óile, hé thaimor maze raikkós de óile gunágar óibi, bouwore talac gor, bouwore deccí lagai de, hé thaimor maze búk lage. Zodi ehsan goijjós de óile, ek lomboror maze Allah razi óibo, suwab fabi. Dui lomboror maze tor zerfua ar mikká biya diyós de híbare, híbare horiye ador goribo. Subhanallah bolon. Aññí zodi ar zonor zerfuare zerfua mone gorí, tor zerfuare hori ubaye ki mone goribo? Zerfua mone goribo. Yián mone rakíba. Aññí ar zonor fuare garit foredde héntu basai, fanit foredde héntu tuli loi, añár fuare Allah ar zonor áta ki goribo? Ehsan goribo. Subhanallah bolon. Ó maa boinain, aijja óite hétolla añár maar gán hoiyé de, añár maa honódin en no hoó de fiça de, en no hoó de yián gor. Maa bout ocúk, gom no lage eçé táikke amma gorí diyé. Eddur. Añár maálla bazar nizaile age fusár lo, bouwore diyón né, nasta nizaile eddur fusár lo, bouwore diyón né, dhari fún gore. Gán honó beci dure no, dinot hísabe niyoli nuaiyé. Fún gore, "Ozi, toré diyé né?" Amma ki diya honi fari. Héen goille amma nize tin borat gorí dui borat di feçá. Hétolla añár maa zodi oinno mikkáttun amol betali ói, añár duara ki faibo? Acá gorí jonnot lotte faibo dekír. Alhamdulillah. Hé hísabe ó maa boinain ól, foroz ziyán, bout zonor maa baf nai. Ki nai? Maa baf nai, mori giyói. Hítarattú hítarare no zalaiba. Durus kurar hotá no hoiba. Tulana no mariba. Tac no mariba. Monot hoctho fai sokor faní forile tor suwab beggín Allah delete gorí dibo. Allah amol namar maze uçí zaibo guná. Forozzor fuaindóre monot hoctho no diba. Tac no mariba. Bou, báiyor borot giyé, bou se za diyé ta, zehetu maa baf nai. Tuáñra zaráttu zamai as, zamairé hoóir, zaráttu hoór gorí nai, tulana no mariba. Durus kura kini nize háiba. Etim hísabe muhábbot goríba. Zarár bouwaindóttun biyani biyai nai, ó zaráttu hoóri tuáñrare hoóidde futor bouwor maare hoóidde, hélla zodi hoór gorí nai, maiyafua íbar maa baf nai, tuáñra íbare maa bafor dóil gorí ador goríba. Zeélla bafe saitó aitó, thaime thaime thiañ di zaitó, maa saitó aitó, fiça loi, nasta loi, tuáñra talac goríba. Kiyamotor maçot faiba. Tuáñr zerfua ar zone talac goríbo. Buzí faijjó to, incállah? Hás gorí ek, dui lomboror maze zará bouwain asó, tuáñrare hoóidde, tuáñra yó horire muhábbot goríba, híba añár maa. Fuar maa yó, añár maa yó. Hélla mone goríba. Kiyá? Añára ainné de taró zerfuain ekzonó nai, beggín biya di félaiye. Así de taró ere. Zerfuain asé né? Zerfuain foror átot giyói. Zerfua óilde aññí. Hé hísabe horire muhábbot goríba, horore muhábbot goríba. Ek lombor zamair mon faiba, dui lombor hor horir dua faiba, tin lombor Allare faiba. Subhanallah bole. Hor horire muhábbot goríba, hoctho no diba. Uggúa horiye hotagán hoódi, horiye bouwor ki dheli der? Bouwe horir fit dheli der. Bouwe kitabor góthona no, aññí uggúa ar uggúa ustadottú fúnni de. Kintu kitabot no fai, uggúa ustadottú fúnni aññí boro alem. Híbaye hoódde boyanot, bouwe hár fit dheli der de? Horinor fiçthé dóre de bóle át no za, át hafe, át hafe. Barbar bóle theng zaito sa. Horinye hoódde, "Ozi, e ki dholi dese na?" "Ó dhomma, añí át zaile hafito sa, no za, theng za." Hoódde, "Ozi, thenge dholi de." Horinye ki hoiye? Thenge dholi de. Thenge dholi de. Há, dhomma, biyadofi no óibo né? No óibo, no óibo, añí héilla accílam. Ó dhomma, no buzilam. Tui keén accíla? Añí héndilla goijjí añár horire. Añí yó tor dóil bou accílam. Tor hóore añáre annil de hoiccá dai de añár hori accíl. Añár horittú fiçor mazé mesera uiththíl. Añár horittú hono karone zettór mazé gorom fanir gaa dúwai dir, áte no dholi cók laiggíl. Ki laiggíl? Áte cók ai, áte dholi no di añár hori añdá. Añár hori sóke hon di híta. Hé hísabe áte dholer né, thenge dholer onno fa. Añár horire thenge, thengor fata loi ólla dholi di. Añár horiye mone goijjé de, áte dholi diye. Añár horire añí theng loi dholi dilam, át loi dholi no di cók aiyóre. Añár horire añí insa goijjílam. Hétolla Allah añáre fusár de, tui áte dholi di no faribi, tui añáre thenge dholi de, thenge dholi de. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah añáre fusár de ozi. Ó maiyafuain, horire no goríba, horire goríba, tuñí eddin hori óiba. Bura buri ho, halebo. Ebbe no zane de, ikkár bura manúic ebbere. Ebbe kessú no hoka, halebo. Are gaga asami no doban, tuáñre basai de. Halebo, hale hori. Ó bouain, eddin tuáñra hori óiba, muhábbot goríba. Hétolla. Añí yó zana fokke, honíkkare, hono añí tarif gorí de no. Allar kosóm, añár samne Kuran asé, sakki gorí hoór. Añí yó sob somoi ar zonoré monot gorí. Keén monot gorot? Añár zuani sob somoi no táibo. Añár hamani sob somoi no táibo. Añár waz sob somoi no solibo. Añár hoyat hodin baiyum biccác nai. Añí zodi aziya mara zai, edde háilla, añár fuaindór nasta homi zaiboi, bouwor nasta homi zaiboi, aziya añár bouwor ayaci homi zaiboi, añár bammar bazar homi zaiboi. Hétolla añí zeddúr fari eddúr ar zone hésan gorí, honnór nozore thiañ beggín górot no nizai. Añí hono yián hoiddé no, zaá di fari. Bout zon asé, héçe bana añár hók no, héçe 70 zonor hók asé. Asé né nai? Añár góror mazé háijja maijjí uggúa hotá, Arkanor zominor mazé dánor háijja, bini solor háijja, buça solor háijja no accíl, beggín tarot táiye dé né. Itarar ki háijja beno de balla. Kessú no hoó bazi. Háijja no accíl, óre dutala gór tole, bini solor háijja, Arkanot accíl dé, alhamdulillah, beggínottún. Yar fore buça solor háijja, ator solor háijja, beggín accíl, dánor háijja, biddánor háijja, héntu beggín tarot táiye dé né. Ailla mozure háiye, fajjaiye háiye, fosum fosum gullarin, fukkulor ikká tuáiye, fukkulorin fosum gullai háiye. Na há? Busi dongor manúic egula aiccé, tara háiye. Mondur manúic busi dong giye, tara háiye. Kiyá? Héçe hodocór manúic, na há? Sada goríbolla alem giye héntu diye. Hé hísabe ekzonor háijja 1000 zonor rizuk asé. Yá, yá, añí hamar, añár hamani beggín añár zodi mone gorí, Allar hañsé juwab diya foribó. Héçe 70 zonor hók asé. Etim sóoror hók asé. Ar ekzonor hók asé. Añí nize añár maa baforé hábar goru gusto. Ar uggúa maa baf, ar uggúa asé dé diba goru gusto kinibar kina thiañ nai, dháke dekír. Bura buri, fuain asé dé duk gorí há, goru gusto kinibar thiañ zurai no fare. Tar hók nai, nai, hé hísabe inore kodor gor. Añár bouwore zendilla fuaindóre, héndilla tarár hók asé, asé né nai? Añár fuaindóre nasta dir dami, dinggur botol dilam, tin zonor tinnúa, sair zonor sairgúa, 120 thiañ, bout zon asé dine din bór hamade 100 thiañ, 200 thiañ, hítare 300 thiañ, híte 150 thiañ nasta di faribó né? Añí hamai di farir, hétolla añí zeddúr fari insaf gorí, ar zonor fuaindóre yó talac gorí, onorar añár tarif gorí dé no, onorare hoódde, zará thiañ hamo, hamani asé, beggín onorar fokothot bouwore no, hariyé diba. Dháke gorif asé dé, taráre diba. Foté gaçe zar zar hók asé, sual goille diba. Zoma no raiba. Ki no raiba? Zeddúr raká fare eddúr rakíba. Faribá toó incáallah. Kiyamotor maçor mazé honnán bicí bári óibo? Ek lombor hálot, dui lombor ekram. Dui lombor ekram. Ar zone ekram goijjé, ar zone ki goijjé? Ekram goijjé, manúic gunagar. Híyan zodi ekzone sákki de, ó Rahman doyar bándar, ó asmanor malik, zominor malik, jahannamor malik, jonnotor malik, ó Allah, añí gunagar, mod hái de 10 bosór, gaza hái 3 bosór, ó Allah, namaz no fori 11 bosór, 50-60 bosór hayat táilam, 40 bosór guná, 40 bosór guná. Ó Allah, cótor mazé 95 ón guná. Ó Allah, tui añáre honó maf gorí dibi né? Ó banda, tor zibonor guná all delete. Subhanallah bolen. Beggín maf, فاغفر له. Ó Allah, ki sai maf gorí diyós. Eto bosór nicá gaza, eto bosór benomazi, ruza no rakí. Ó holizar banda amar, honnán sai gorí dite hoi faron né? Tui ekdin ekzonore goru gusso loiyós de, héntu ar uggwá goribore adá kezi dili. Ekdin ekzone bifodot faijje, añár mobail zoma rak, añár notun zoma rak, añár esistan zoma rak, 3000 tiya de fuattú ucuk, zoma rak no foribo, zette faro zette dis, hengori accíl de héntu dili duwa, yián añáttu beci gom lage, yián uzu sai zibonor guná maf, tui jonnoti. Alhamdulillah bole. Fariyum to incállah. No fariba? Hé hísabe, tóile farile, Kanada asé, Malaysia fua asé, Australia fua asé, honó decót asé, tiya der, añár dhakóttu uggwá biyarim na. Eçé inisiyar hospitalot gán der, private daktor dhaháiye, daktore hoiyé de cancer. Injection gora foribo, eto medikalot niza foribo Sitang. Hodún laibo, lakor hom no. Sinta dórer, ham fulo nai, kissú nai. Beggúne zuhar goijjé 10,000, aró 90,000 faibo hoçé. Raitta óile kiskisa, raitta óile kiskisa. Sinta gorér, bou hañder, fuain hañder. Bafottú ocúk biyaram. Ki goríbo? Fuaine bidec nai. Ó bái, añár dháke eilla biyarim asé de óile, añí zomidar, añáttun tiya asé zedún nai, beci nai, kintu bidec fua asé. Bidecor mazé honó zon asé, noóile añáttun eçé hamani asé. Héilla asé de óile fuare fun gor. Fuare ki gor? Ó fut, ó fut, ekkán ham gor. Ó fut, e bosór añí kurbani no goijjum, baza nai. Kurbani mone hoilé tiya no dis. Ó fut, ki goittám? Ó fut amar, saiya, zaiyóre fuare uggwá kol de. Da Hafiz kemra di. Ó fut, ibá uggwá falana farar. Ze farar bou uggwá ibá musolman, añár dháke asé. Ó fut, raitta óile guzore de, fuaine guzore, bafe guzore. Aijja 6 macor hoctó far. E hospitalor tiya loi inisiyaror. Aimur hospitalor ocúd loi gai no der, medikalot niza forer, private daktor dahá forer, ella tiya lager, ó fut. E biyarim ibá zodi mori za, fuain etim óibo. Tui añáre baf dhaki faros de no fut. Zodi faille ekkán ham gor, tui hoggwá tiya de. E manúicolla Allar bukóttu faibi ó fut, bifodottú basaibo. Oba, hétunor mazé hoó de oba ekkán ham gor, manúicor ekkán bidiyo de, diye bidiyo goríyore. Hítara hamottú aiccé, hamottú ek rumor mazé hozzon asé. Daháiye, diye bidiyo kol bafore, baf abar giyé. Daháiye ítara fañs só zon ek rumot, éilla no táke de bidecot? Oba, e manúic éilla. Hétunor mazé tara foramorco gorí, ekzone 200, ar ekzone 500. Ze beci Allahwala, dindar hamali asé, te diye 1000. Malaysiar tiya diye 3000, eriyar 90,000. Hétunor mazé tiya di baade hoó de, halamma, añár baf malla ekká dua goijjó. Zara zara diye tara hoó de, añár ma baf mori giyé dua goijjó, baf asé dua goijjó. Añára bidecot así bifodolla dua goijjó. Arekkanor zominolla dua goijjó. E tiya gún loi sikitsa goró, imma ado zodi lage abar fun diyo. Ó holizar kolimawala bái, Tui zodi nicá háiyos, gaza háiyos, zena goijjós, zoto gunagar, e hamman zodi fuare hoi, sasare hoi, oníkkare hoi, héilla uggwá rugire zodi ziniccá goijjós de óile, kiyamotor maçor mazé yián sai jonnot tábi, jonnot tábi, jonnot tábi. Subhanallah bolen. Faribá to incállah? Náki bana incállah hoi zaiba goi de? Añára náki biyarim banai? Nái. Añí beci tiya zoma gori faittám. Añí óile bordac gori no fari de. Bout zone hoó, fottí tiya hama. Alhamdulillah. Hamaileyó, kintu añár baf aicó ziya, aijó asé, gotá ailla añár fore wazot accíl. Aijja aibolla redi ói. Abbattú thánda laiggé, nuaní de hacér de. Gotá ailla ziyanot bout bái aiyé. Bafó aijó dormoró asé, entú añári bout dure zai faribó. Tobligor táke sob somoi. Maiyó asé dormoró. Amma morisó bari fare, ehóno beggín gori fare. Boiyos beci noó. Hé hísabe maa bafó asé, beggín asé. Karon Kuranor mazé hoiyé Allah, Allar Rosule hoiyé, ustade hoiyé, añí zodi ar ekzonor maa bafore héssan gori, ar ekzonor biyarimmare héssan gori, ar uggwá ruile héssan gori, Allah añár bafore zotodin sai etodin rakíbo. Subhanallah bolen. Añár maareyó rakíbo, Allah añáre etim no goríbo. Ar uggwá etimor dinor sinta goille, e bura uare zodi ziniccá gori, e maa uare zodi ziniccá gori, itara etim no óibo, bad baki Allar faisala. Allah añár maareyó rakíbo, maa dhaki fari fán, baf dhaki fari fán. E hamman goriba, zarattu maa asé, baf asé, ó forbaci bái, zara bidecot, bidec ola, zara Malaysia, Amerika, Kanada, Australia, Dubai, Saudi Arab, New Zealand, Switzerland, zedún bidecot asó, ó bái, kolima wala bái, kolima wala boin, onorar añár fokkóttu zanar, onorar onurot, monot hoctó no aniba. Zodi farile maar hoiya lamba ók, bafor hoiya lamba ók, bifodottún basibálla, Arkanor zomin faibálla, jonnot faibálla zodi só, ar uggware ekram goriba, biyarimmare ceba goriba, tuwai tuwaiyore sodka goriba, zare zeddur gora fore, nizor tiya beci zoma no rakiba, hare diba. Héilla rugi saiba, ziniccá goriba, hé ma, hítar maa uwa baiccé de óile fuainde maa failo. Baffa biyaram gori ziniccá gori baiccé de óile fuainde baf failo. Tarar monnan kúci, Allayó kúci. Ó bonda, yiánor borkote, الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, sodkar zoriya zomin asmanor gozobottú basé, hoyatore lamba gore. Subhanallah, Rosulor hadis. Hé hísabe, ó bazi ól, osubida nai, 100 tiya asé, 50 tiya diba. Allah no homaibo, ar ekta gottú Allah dibo. Tor kiya, hodo huzur no diyum. Añí zonor hoidde bái, busi dom beci mari fela, zorai der. Ó bazi, lac aiyér, ek boska bole sóil, añára Bormar 7 lak tiya besir. Ó bazi, Mondur mazé uaicca manúic, 1 kezi sóil bole 3 din bade faiyé de. 10,000 tiya bole sóil, ó bái, tottú asé, añára kessú tiya tulí, tottú Bangala 10,000 goi tiya de. Tattú tiya asé de deikké loggo manúic. Onora báine hoiyum. Hoto tuáñra dogoi, tuáñrattú gán lagdini, tará hono ere táito. Hattú gán lagdini. Tará hono ere Mogor hudai uttó, hoiyán gori juab diye. Bái, hattú bíça eri aito mone ho, no mato ká, onora kúci aiccó de. Arkanor zomin kúci eri di aiccó de. Kujja kúci eri diyo. Dánor fara, tottar gór, mucor maijja, gorur ura, solor arai, dánor bilor dán, dán bol loiye, zaga zomin, fura gór, fura sombot, kúci eri diyo de. No mato ká. Gas gusal eri diyo de. Honikka kúci no óiye, tará ye hélla gori táile tái fariyum falla. Bifodot fori giyói, zao bok goi, manúic uggúa fari lainne. Ha, duferot de uçer. E tuli losé na, hítar lain tohon óiye, hasur no zano de ere, morok. Hélla ne? Onora badi kessú no hok, añí munajat gori diyum. Óine, tuáñrar hotá hunile sai. Hasuri no fare de ite lamme ká ite morok. Hélla ne? Ite bule lamme eri, dufi zargoi, bason nan foros. Subhanallah bolen. Yián Islam. Bason nan? Uçí baade mone hoó tará itar kela dogole bidare. Tuli baade mone hoó 11 zone baijjo. Alhami bine hoi, age tuli lo. Age Tulí lo. Yián Islam. Morot, hásuri no zara lagbe. Éilla no. Héndilla no. Zetún mazé dhak marer, añárar gór-duar fura diye, hombol nái, gór nái, 4 lak tiañ solor bosta hái no farir, dudor fua uaicca mori zar, sinar mazé dud nái. Ó Ruáingga bái, zará Bangladecót giyó goi, tuáñra añárar bái no né, boin no né, añárare kessú di feçó. VDP ar asé oboicce bái. Sai, edde Allar raste basi no faijjó. Za fari, tá sinta goijjó, hozzon loi share goijjí, zin sóiyi, zará goré, hélla manúic loi, hélla udum foriso nái, onoráttu nái, boón nái, bái eggúa bifodot boijjé de bóle en hoi, hás manúicoré tui 500 de, 1000 de, hélla hoi fare de nái, hélla aiyó, alhamdulillah, 72,000 uiththé, hoza, 72,000 uiththé, kintu bidecóttu yó bout bái entu hoi diye, héntu diye 30,000, 42,000 entu. Uçí baade hísab goillám, 17,300 tiyar ocúd loilam entún. Zin zin lage, ítara ekkán hotá hoiyé de, bicí biyaram loi, galam edde, 6-7 dine lobe zan, Flazil lobar uggúa. Uggúa dui tikka Flazil nái. Paracetamol kát, 12,000 tiya di ekkán loi bóle zon. Héçe yó sóu asé de. Hozar tiya, héçe ar no fadde. Uggúa paracetamol loiyé de bóle. Uggúa paracetamol Mogóttu, Mokfarattú zaloiyé de, tinnúa kela gas kuçi diyóre. Tinnúa kela gas kuçiyóre, hítarot di feçé uggúa paracetamol loi. Etihas ín hoçé foiccí gá. Báffi ki ki lager, foramorco loi zentú luwa foré. Asté asté aijjó uggúa mongú asé. Tohón foramorco gorí baade, héddúro zeddúr gorá foré, zar maiddóme gorá foré, héçe bútore foóñiccé, alhamdulillah, zeén diye amanotdar manúic, diye de íba moloi sáb no. Zará tór diye íba ki no, sáf sáf al manúic, meçi haçe de éilla uggúa manúic. Bái, ei hísabe tuáñra eén no buzíba, hóde ite nicá gaza hái ite ba, ite hélla no hoibá, abbal ham goré, meçi haçe lo volunteer ham goré, gorib manúic, kintu duk gorí há, 10 lak tiya dile yó 10 bosór baade dibo. Amanotdar asé né nái? Cúnar 10 tikol zoma dile yó zeilla de héilla dibo. Asé né nái? Asé awamor bútore yó. Añí di nize. Ar tiya no, dha uggúar manúic, eçé Bangladecót zettót mazé 17 salot aiccé, añáre raabari diye morkozottún. Dhahattú hodún meheman. Huzur, unar sáte zaito óibo. Koi? Tá ওইদিকে যে আপনাদের চিনেন, ওইদিকে যাবেন। ক্যাম্পে যাদের দরকার তাদেরকে দিবেন। Tarár tiya 17 lak, ho tiya? 17 lak tiya bajet. Toi añí tará sózon, "Huzur, de, আপনারা আবার যাবেন।" Zamo koi, "যেদিকে যান, আপনি যেদিকে যেতে বলেন সেদিকে দিমু। আপনি যদি বলেন হিন্দুরে মুসলমান, উনারে দিমু। One zibáre dahái do, añára onore biccác gorí, onore abar." One kiyamotor maçe tuñí zuab diba. Ki hoó lage sóttu? Diyum. Tuñí zodi sóiyi maincóre zodi asé de maincóre etim hoó de, óde dahái diyum. Añí ki diyum, kintu kiyamotor maçe tuñí zuab diba. Tuñí zuab diba. Héen goiyóre, hé tunor mazé dite dite 2 din diye, tiya 6 lak basi asé. Zeçé zeçé diya foré, Zamtuli óite ikká ki uikká no zai. Kiyá no zai de, ikkár maa baf, ekena gucthí asé de, tola beinsaf óibo. Ki óibo? Faijja zeçé héçe no zai. Kiyá? Muk sai sok sai ham óibo, berai dóribo, no zai ikká. Zeçé zeçé diya foré, héçe di baade 6 lak 30 házar tiya asé, ekzonor maa mara giyé. Ekzonor maa mara giyé. Hé tunor zaga foré, already, hé tunor mazé magoribor thíkot tháçe, rowana, tiya no niza, "Huzur, আপনি এটা রাখেন।" ভাই, আমি কিভাবে রাখবো? আমার ঘর ভাঙাচোরা, বেড়ার ঘর, সলস্তানের ঘর। "হুজুর, যেটা হোক, চুর ডাকাতে সন্তানাদি নিয়ে যায়, এটা মাফ করে দিমু, রাখেন।" Apnare biccác gorí diyé, añáttu sinta dóijje, atikká zodi bouwe sairgán thani no féla. Asé né nái? Molor bouwe beggín abar buzurg no. Háli abar tuáñre tuilló di tará. Yián haçi diyo. Ar bouwe furi hombol no faibo. Bái, ki óiye, molor bouwe baga bade bezal gore. Buijjó né? Añí de ar bouwe zodi atikká héntu logele amanotor jinis añí górot no rakí, añí tiyagun niza di duk gore 100 olare. Ki olare? Bengari sola. Deli ham gore 300 tiya hama. Héilla uggúa bengari ola uggúa bal manúic, tobolikor somot diye accíla. Fas kamor mehénnot gore, kintu háttú zara asé manúic, bala manúic. Duk gorí hama, duk zedin gorí no fare, edin cák diya há fore. Házir no bazar aní, héilla uggúa Allar bondare tiyagun niza di. Hare di de, moloi sábor átot no di, buzurgor átot no di, uggúa bal manúic, híba age gaza háito. Toboligor cómot de 5 bosór de, héilla uggwá bal manúic, zibá duk gorí bengari sola, ar zonor gour mozur goré, mazé mazé meçi haçe. Dargua haçi há, héilla maincóre zoma diyé, zeilla di huzur, añí de rakíyum huzur, añí gorib manúic, honókkan Allar fáisala, añí biccác gorí diyí amanot, ar zonor thiañ. Zeilla di héndilla ítara aiccé de 21 din baade, hodin baade? 21 din baade aiccé bar, aiyóre dhairek Koksbazar lami baade fún der sokal 6thaye, huzur koi? Héen koi ebar tarare risib goijjé theka, añár górot no nizai, híbar górot giyé, huzur amnar baca na? Rakí nai, keno somossá asé? Koi? Asén, ekzonor héçe giyé, bái, Soidul Islam bái, hoçé? Hoódde huzur, añí gari loi bari, bái, ekkána dorkar, meheman aiccé, tuáñre dilam dua, ehón aigiyé, duñri gari só aiccé, bengari só game sume, bengari loi ki añça de? Maincór mal añça diriba duane duane. Hétun tai bái kissá hoódde no, onorare ekkán buzáidde, añárar bútore zamela honnán yián deháidde. Añárar Rohingya báiyaindir bútore aijja hoddúr. Héddúrot aái baade bái óiye ki diya? Thiañ gún góttun yala diye. Aní saidde thiañ héçe biza. Thiañ ki? Biza. Bái saidde thiañ takot bazi giyói, thiañ gún loi. Bái biza keno? Hoódde zor foijjé de, ítar górot ki fore de? Tel bal zaba di baade, gura gór guribar ki nai? Héddur thiañ nai, bái tel bal, huzur zoma gorí no fari de, sairgán tel bal kinibolla. Héen uggwá maincór áte zoma di 6,30,000 Bangla thiañ. Yar ho bosór, 8 bosór age, 17 salot manúic aiccé de e bosór, aiyóre 2-3 mac ói. Hétunor mazé thiañ, hé thiañ hín, hétunot besara. Hoódde hoçé zila, folana zaga, héçe zore bizi giyói de gola aijjé de bóle. Zor fori ki ói giyé de? Bizi giyói, zotton ká no goró, bái amanot zeilla, zeilla táki giyói, añí fori fari bijjé de. Añí fori fari bijjé de, toi bodoli ká no goró, huzur ókkole hoiyé de amanot. Añí huzurottú fúnni de, amanotor zinis dóri no fare, lari no fare, goni no fare. Hoódde huzur yiánore dhorai, ittaqullah. Allah Kuranot hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó imandar, añáre dhora. Hare dhora? Añáre dhora. Yiánore dhorai. قال إني أخاف الله. Allare dhorai huzur, thiañ no goni, bizi giyé de hoi no fari no dóri. Huzur zeilla diye héilla di de Allare dhorai, hare dhorai? Toi bouwe keén goijjé, huzur Allar kosom gorí hoódde, bouwe no zane, no zane. Góror bútore gura gór, durumola gór, bouwore no zane fán gorí salot cére thiañ félai diyé. Subhanallah. Atikka bouwe atikka thiañ dóribo buli. Hare hoó amanotdar? Lasottún ítara kessú hadiya diye íbare. Górgan hon gorí diye. Zikká bokgoi. Yián buzaitam sar. Zara thiañ loi dito aiccé, tara nizor thiañttún gari hóros dito. Nizor fokétottún nasta háito, bát háito. Ó lagor buñda zuna nentú no dito. Bái, এখান থেকে টাকা নেন, পকেট থেকে নিছেন কেন? Tarattú thiañ fúrai giyói, bikace thiañ loi, dahaiya hín, hoçé giyói, bikace 5,000 thiañ loi giyói zabar cót, bikace góttu thiañ loi, gari bára loi, entú thiañ no lo, beggín Ruáinggare diye, bái, এখান থেকে রাখেন, বিকাশে নেন না কেন? Huzur gari bára nai, এখান থেকে নে, না huzur, এটা রোহিঙ্গার টাকা। Subhanallah. এটা রোহিঙ্গার জন্য দিছে, এটা আমাদের টাকা না, এটা সৎ মানুষের টাকা, মালদার থেকে উঠেছে। Gorib tuáñgor beggíne jumar mosjidor mazé tullí 17 lak thiañ. Beggíne faijja bout maincór thiañ, eçé házar maincór thiañ, beçiyaindor thiañ, beçaindor thiañ, huzur, nottul besar, hamful besar thiañ. Añárar dhahar mazé eénen maiyafuainde kessú nai, nottulla di félaiye. Zerfor hamful kúli diye, burahá kúli besi félaiye, bengari beiccé, marketor duan besi félaiye. Ruáingalla. Hé thiañ, huzur, añárar ziyóte Ruáinggare dibálla, e thiañttú zodi nasta hái, añára bát hái, gari bára di Allar hañsé juab diya foribó, añárar thiañ añára hóros gorí, Ruáinggar thiañ Ruáinggar. Subhanallah. Tarár hoda Allah. Ó Ruáingga bái, gurufor komandari gorí, zimmadari gorí, ar zonor thiañ hái félai, hái félai. Kiyamotor maçor mazé todde mujahat óiyum, zalemor ádare dura foribó. Mone rakíba, zimmadar mone gorí de, komandar mone gorí de, imam sáb mone gorí de, tobligor murubbi mone gorí de, bála manúic buli hoi de. Añáre bála mone gorí de, añí zodi hé thiañttún zodi ki gorí, Amanotor híyanot gorídde óile, híyanot gorídde óile, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar zobot gorí hoór. Añí zodi 35 zodi tockilot Arkanor mazé cómo di dóile tockilot dile, Allaye añáre mujahidor listot no tulibó, no tulibó. Añí cóhid ói no faijjum. Foror hók hoçé asé dóile. Mone rakíba ma afsá. Añí honó guruf nam dóri no hoi, zibá ók, ze guruf ók. Foror hók hare dile. Komandar hare hoó, zimmadar hare hoó, komandar hare hoó sinón né? Hoó de huzur hare hoó, لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله عنه. Allar Rosul ói giyói, hare hoiyé de? Añár fore zodi nobi banaibar Allah tákito, añí to nobir doroza. أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. Añí céc nobi, añár fore nobi no aibó, no aibó. Zodi nobi banaibar táito aito, Allah añár adoror sáhaba Umorore nobi banaito. Subhanallah bolen. Hé Umor, hé Umor, ze Umor kafer accíl age. Fore zaiyóre iman aní baade Allah héddur imanor kemot aní. En Umor, ze Umore fura duniyai añáre ek dogore kemot solai bóle. Saudi Arob, Mokkar president, Modinar president, Jordanor president, Bahrainor president, Yomonor president, Omanor president, Dubair president, New Zealandor president, Switzerlandor president, Iranor president, Afganor president, fura duniyai agagura Turuskor president, házara fura duniyar ek dogore kemot solai de uggwá Umor. Hé Umor, ekkán gótona hoi. Ó bazi ól, hé Umoror górot thiañ hodún accíl? Ze Umor sailé cúnar falongot gúnzai faittó, fottí din ruz biriyani hái faittó. Hé Umor, Idor dui ek din age, hodin age? Idor dui ek din age, Hozorot Umorore bouwe hoódde, Id aiyér dóre, fuain furan hoór, fuain dóri furan hoór, iín loi keéngori Idot zaibo? Añár góror mazé raza aibó, razar górot ki aibó? Raza. Óite fare mulkor Rumottú aibó, Yomonottú, Umanottú, boro boro montiri ól aibó. Kiyá one president? Presidentor góror mazé cóño manúic aibó né dhoóñr manúic aibó? Dhoóñr manúic. Tar fuaindór horgún zodi fáça cúça de, hé, sommanor hóti óibo. Ó Khalifatul Muslimin Umor, ó president, Modinar raza, Mokkar raza, Jordan Bahrainor raza, bouwe hoódde Umorore, ekkán ham goró, fuainnúnore zure zure hoódde Idolla, e furan hoór iín loi Idot keéngori beraibo? Manúic zodi añár górot meheman óile corom no dibo né? Tui corom no faiba né? Hedunor mazé bouwore sokor faní felai, ó holizar bibi ammar, tor hañsé kissú thiañ asé né? Nai. Añí Umor raza thík asé, añí Umor president thík asé, añí Umorottú eddúr thiañ zoma nai, zoma nai. Añár futore, fuainnore Idor din hoór dibolla, noya hoór dibolla. Añáre Allah raza banaiyé, president banaiyé, muhábbot lage. Rosulottú kúci laiggíl, Abu Bokkorottú kúci laiggíl. Añí raza óiye Allah muhábbot goijjé, thík asé. Ó adoror bibi amar, añí Umor president, añí Umor Mokka Modinar raza, Turuskor raza, Yomonor Umanor raza, Jordanor raza, añí Dubair raza, hoór decor raza. Ó bibi amar, adoror bibi istiri, añí Allaré sakkí gorí hoóidde, Idor din añár fuainnore hoór dibolla eddúr thiañ zoma nai. Ó Rohingya bái, zará asó hén mazi, sén mazi, zará asó kemp lidar, komandar, zará gurufór komandar, zimmadar, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Añí onorár ducmon no, onorár théngot dóri maf sai. Hozorot Umoror gótonagan fúno. Hédunor mazé bibire hañdi hañdi juab de, bibi amar, añí fuaindóre Idor din hoór dibolla añáttu thiañ zoma nai. Tóile ki goittám? Idor din do meheman aibó, one ezzon raza, Ek decór no hoó, decór raza, Kholifatul Muslimin. Añár góror mazé montirir fua aibó, montiri aibó, oinno decór, oinno decór wazir nazir aibó. Añár góror mazé dami manúic aibó, añár fuainno zodi faça hoór loi idor din, mehebanor muúntu za, zodi fusár lo tuáñr fuain hoó, zodi fuain zodi onor muúntu za, idor din zodi muúntu aiyé de óile, añár fuaindor faça cúça hoór, furan hoór, faça zubba zodi deké de óile, faça zuta, faça fen, onottú corom no laibo né, no laibo né? Añáttu corom no laibo né? Fuaindóttu sokor faní no zaibo né? Ó Kholifatul Muslimin Umor, ó añár adoror zamai, ó Kholifatul Muslimin Umor, ó Mokka Modinar president, onore tóile añí bibi hísabe foramorco diyó, bibi de, ki gorítam? Kintu halali dibi, Allattú basiban. Hóde bái, ziba Baitul Malor zimmadar, háiddo montiri, híbar hañsé ceçi lego. Razaye lamar uore hañsé ceçi leker. Háiddor montirir hañsé ceçi leker. Ó Abu Ubaida bin Jarrah roziyallahu anhu, Rosulor adoror sahaba, tuáñr hañsé Baitul Malor menajar, tuñí zimmadar, tuñí beggínor focáconor beton do, fulicor beton do, tuáñttú añáttu yó beton lowa fore. Raza ek jinis, zimmadari ek jinis, armi fulicor beton de uggúa ki asé? Montiri ki asé? Ódode zimmadar asé. Hér bútore tuáñr zimmadar accíl de Hozorote Abu Ubaida ibnul Jarrah roziyallahu anhu. Ó Abu Ubaida, añí Kholifatul Muslimin hoóidde, añí raza Umore hoóidde, one ekkán ham goró na. Hoçé lekédde? Hoçé? Ceçit. Ó, assalamu alaikum. Ó Abu Ubaida, Baitul Malor zimmadar, onor zimma óilde betonor zimma. Añí Umoror beton one do. Zedún president, zedún montiri asé, one beton do. Háta holom onor átot. Onore ekkán añí request gorír, añí Kholifatul Muslimin Umor. Ó Abu Ubaida, onor hañsé ceçi lekídde, añáre zodi faro de óile, añár fuaindor idor dibolla hoór nái. Edún tiañ añáttu zoma nái, añár fuaindore idor din hoór ditam. Uggúa uggúa zubba kini ditam, fen kini ditam. Añáre one kessú tiañ do, diba de hañsá. Agami macor beton. Ki lekí diya? Agami macor, aiyédde macor, añí raza hísabe añí beton fai, za fai. Añáre macor beton tole felai. Agami aiyédde macor betottún añáre oggirim do, age do. Samne macor beton no loiyum. Buzí faijjó niya? Bout imam sábe noóile bifodot foille. Oggirim. Ar age, agami macor betottún añáre do. Bangla ummate lekí aijjó. Iín loi añí añár fuainnún 2-3 din baade Id aibo. Fuainnúnore hoór ditam. Ceçi hare di feçaiye? Fulicor don di feçaiye har hañsé? Háiddo montirir hañsé. Di feçaiye menajar, Baitul Malor zimmadar, ceçi foijjé. Abu Ubaidar hañsé ceçi foijjé. Ceçi baade eçagottún ceçi fori sai, "Assalamu alaikum, Rosulor sahaba Abu Ubaida ibnul Jarrah roziyallahu anhu, añí Kholifatul Muslimin, añáre agami macor tiañgún do, samne macor tiañ no loiyum, añár fuaindor idor hoór ditam, añáttun tiañ zoma nái." Etún mazé ceçir eçagottú lekér. Ceçir eçagottú lekíyore tiañ no de, no de. Ceçi eçariyore ze fulicor hañsé ziba di feçaiye, sahaba Rosulor roziyallahu anhu, sahaba iba aiyore ceçi yián Umorore diyo, Kholifatul Muslimin Umor, tiañ no de. Ki hoiye, ere hoiye, one foro. Eçagottún leikké, ulda eçagottún fori zadde, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum, ó Kholifatul Muslimin Umor. Mokka Modinar president, Afgan Iranor president, Turuskor president, Yomanor Umanor president, Jordanor president, fura duniyar president, ek decor no, házar decor president. Ó Rosulor adoror sahaba Umor, ó Umor, añí onottú ek lomboror maf sai, añí Abu Ubaida onor cóñço bái, añí montiri thík asé, kintu añár amanot, zimmadari kiyamotor maçe juab diya foribo. Hé hísabe añí onor hañsé tinnán sual gorí, e tinnánor zodi juab di faro tóile añí onor agami macor thiañ di feçair. Ki hoiye? Oggirim thiañ dir. Héçe lombor. Onottú juab do ne, arekkán ceçir mazé juab do. Ki diba? Ek lomboror mazé one lekí diba de, añí samne ek mac ziyata tákiyum, basiyum. Subhanallah. One Umor, ek mac foijjonto basi táiba, no moriba, yián lekí do. Ó Rohingya bái, ó kolizar ar adoror, kollar buru kolizar adoror bái. Añí Allaré sakkí gorí hoóir, añí onorar ducmon no, ducmon no. Añí Imam Husén, hono alemor, hono awam báiyor, mastoror, gurubor. Ar mone saáde fottí báiyain loi, fottí dolor báiyain loi. Ar dile saáde, añí Allar kosomer Kuran, añí dojji diba Kuranor mazé di hoóir. Añí Kuran sakkí, ere bekkín sakkí. Ar dile saáde, zedún ARSOr báiyain así, zedún ARSAr báiyain así, ARSAr báiyain, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, yaror báiyain, ar zedún guruf asé, átiyar dóijje fottí báiyain, bekkínore fuare loi ek dol gorí, zeilla niki sahaba keram Mokka hári loi Modinattú nai ekzon komandar Rosul. Añí mone saáde eddún komandar ói, fottí dole buk bazai, Arkanot zai, Mok bagilla jihad gorí, maa boinainore zalime zulum gore, añárar gura gura boinainore raitta óile gaur uçe. Báiyainore zorai dóre tarare basaibólla, beimanor gulami ar no goríbolla, azadir batas saibolla. Beggín zaiyóre Arkanor loi, añár mone saá Allar kosom gorí hoór. Ei yián mone gorí, onoráre hoóidde, zodi Arkan só, zodi Arkanor azadir batas saito só, telfalor tolottún óito só, Bormaiya bacá yiánottú basito só, nizor dec ar Arkan hoibolla, Islami hókumot só, zodi Mokkar moton, Afganor moton dec só, ó bái, ek nombor, forore zulum gora bad do, ar zonor hók, iín ar iín ar zonor, yián zotodin buzi no faros, etodin sóiyi komandar boni no faribi. Buzíbolla toufik douk, Allahumma amin. Abbar bolo, Allahumma amin. Híkka no zai. Ó Khalifatul Muslimin Umar, Abu Ubaida ki leikké? Céçir mazé ek lombor mazé one juab do, añí thiañ di beçair. Agami macor beton. Ek lombor mazé one ek mac basi bade yián. Samne macottún do basi bade yián. Nombor 2, agami mac foijjonto samne mac onore zonogone raza hísabe manibo de yián. Ki hoiya? 2 nombor, onore zonogone siyaror mazé rakibo de yián. One Khalifatul Muslimin tái fariba de yián, zonogone rakibo de yián. Zonogone rakibo de yián. E dui hotá zodi juab dót dóile, onore añí thiañ di beçair, thiañ di beçair. Céçi hoiccé gai. Sai bade ar kessú no hoó. Khalifatul Muslimin céçi sai, bouwor hañsé zai. Hañdir. Ó Khalijar bibi amar. bibi amar théngot dóri maf sai. Thiañ ó, thiañ nái, thiañ nái, thiañ nái. Añár fuainore dis ki hoitam? Samne zin yad, ye Id ziyan aiyér, yiánor mazé horin loi beraito, ar bóle hoddin faribó no faribó. Ó fut, tuáñrar babottú thiañ nái, thiañ nái. Furan hoór loi beraito, noiya hoór dibolla thiañ nái, fuainore buzai hois. Kiyá? Seçi bor. Añár adoror sáhaba, Baitul Malor zimmadar Abu Ubaida ki leikké? Ek lombore leikké de, añí agami mac basiyum de hoó. Dui lombore tai siyaror kemota táibo de. Ó bibi hoó, añí ek mac basibo de yián Rosulor de hoi no faitto. Añí keéngorí basiyum, basiyum. Dui lombor, añí de ailla zodi zonogone añáre no sa, añí raza no tákiyum, arezzon, ar siyarot arezzon. Añí e thiañ bóle añáre, añí keéngorí diyum, añí zodi mori zai, yián mani Abu Ubaidar hotá hoilé, añár thiañ hone fusibó, añí zodi mori zai goi, oggirim thiañ, tuñí zodi sóori no goró, e thiañ hone fusibó, tuñí juab do. Ó bibi, tui fuzi faribi né? Hoda keéngorí fuziyum? Tuñí mori zaile, tuáñr oggirim macór thiañ añáttu fuzile, Baitul Malot Abu Ubaida zodi fuzé, rodiyallahu anhu. Hé hísabe, tóile tuiyó tá, fuaindóre ekká buzá, añí Umarottú thiañ nái, fuaindóre ki ditam? Noiya hoór ditam. Ó zimmadar báiyain ól, kemotawala báiyain ól, mazi báiyain ól, théngot dóri maf sai, incá gorí hoiyé de no. Ki juab diba kiyamotor maçot? Ki juab diba? Allar kosom, ekká ummika fissai mari no fariba. وامتازوا اليوم أيها المجرمون, ikká, ki asami. Eçé ki? Keéngorí juab dibi? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. De hísab, ki ki goijjós. Yar fore misá hotá cúru goille matro, اليوم نختم. Mohór mari dibo, وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. Áte hoibo, thénge sakki dibo, goribi ki? Kuranor ayat. Huzur, hoide misá hotá no, no. Kuranor ayat. Alemottú musalla aró alem asé. Kiyamotor maçot ki juab diyo? Zorra zorra hísab loibo Allah. Zorra zorra hísab loibo. Lekin Allah eçé CC camera bosaiye. Ki bosaiye? CC camera. وإن عليكم لحافظين. Allah hoódde añí CC camera diyí duizon. Guinda diyí duizon, zin tui de no dehós. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Guindaye dehér, ferista lekér, Allaye dehér. Kiyamotor maçot memori dhukai dibo. Sá abar ki goijjós? Ki juab diba? Ó bái, ze bou fuaindóre ar ekzone zulum goríyore hók thiañ hábar, hé fua beçiye sakki dibo tare jahannamot de. Hé fuaye sakki dibo itare jahannamot de. Bouwe sakki dibo beçare jahannamot de. Fuainde sakki dibo babare jahannamot de. Muktodi sakki dibo imamore jahannamot de. Pabilibe sakki dibo netare, komandarre, mazire, motuwallire jahannamot de, komandarre de. Hududor óine sura Ahzab, 67, 68 nombor ayat. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Añí háiye de no, zamaiye hábaiye de. Añí jahannami óiye de no, zamaiye banaiye de. Añára goijjí de no, abbaye goraiye de. Añára no sini, abbaye hárami hábaiye de. Basi faribó né? Bái, guccó no onora, añí tuáñra beggúnor théngot dóri maf sai. Muhábbot gorí aiccó. Óito fare ahíri boyan ar yián. Abar abar zonno biccác nai. Óito fare ar moot óibo, óito fare ar kanot óibo. Eddur. Hé hísabe muhábbot gorí hoóir, ba dilor mazé gañti rakó, incállah, nozor hoiddé nai, Kuran hádis dolil di. Kuran hádis dolil di, لا يدخل الجنة لحم. Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, ga uán no zaibo. نبت من السحت. Hozorot Jabir roziyallahu anhu, Allar Rosule formadde, ó bái, ó amar adoror ummot, لا يدخل الجنة لحم. Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, no zaibo, yián mani gaa uán no zaibo. Ze gaa harami hái loi ar zonor hók loire zuraiye, ze gustot, ze roktot ar zonor hók, jonnotot no zaibo, কখনো ঢুকবে না। Allah añáráre buzibar toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe ki buzái de? Hozorot Umar Idor din fuaindóre hoór dibar kiná? Thiañ nái. Meheman aiccé Umaror górot, ar uggúa, ar decór uggúa baccá aiccé. Hána háito boiccé, mehemanor fuare nize boiyé no cúinno. Hána háito boiccé, boiccé de eçé, sáda hána, sáda cita. Niroc hána, ruthi. Hóde bái, gusso assé nuaibó, nuaibó iín loi. Hóde one raza no né? President, presidentor gusso górot ken bazi, sáda cita hána gusso assé? Nái, eilla hái de. Añí Umar eilla. Onoré no Allar Rosule hoiyé de, لو كان بعدي نبي لكان عمر. Añár fore nobi aibar táile Umar nobi óibo. Hén hoiyé, dui nombor mazé, لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze Umar rasta bái zaile, hé rasta báttu cóitan ar rasta bái zaito. Cóitane dhoraito Umar, en uggúa hók decór raza, onor góror mazé gusso tusso nái, eilla hána. Añí sailé fariyum, sóolor gusso, uñçor gusso, ruz birani, fottí din firizottú niya nái. Kintu kiyamotor maçot zodi Modinawala, Mokkawala, Yomonwala, Jordan, fura duniyar ummot zodi sákki de, añára gorib accílam, ruthi loiyóre dhail loi hái, Umare fottí din gusso di háiye. En zodi hoó de, añí asami boniyum, asami boniyum. Hétolla goribor dóil gorí hái de, subhanallah bolen. Ken Umar? Arekkán hoó di, Hozorot Umar Modinar bazarot giyé. Mu bañdá, ki bañdá? Mu bañdá, endilla bañdá ya. Endilla nekab diya. Uñçor bazarot giyé de, hone hondilla gorér, dalali talali gorér ni saibálla giyé de. Foóñiccé. Zaire hoó de, ibá hotiya uñç, 300 derham. Hom to asé né, hotiya diba. Mu kúille. Abba, one fua ibá. One aiccé de hoó de, ó fut, tui hoó de uñç biyari óili. Abba, ore kessú tiya dile zomai, ammattú kessú loi, iín loi 150 derham uñçtú loi. Leça, faça, saitthana bai uiththé de uñç. Ebbe hañçi no faitto, híbare loi bolai 3 mac. 3-4 mac bolaiyóre besi de abba guná óibo, no óibo. Toi tui 150 tiya di uñç loi, 150 derham di loi, 300 derham. 50,000 tiya di goru 1.5 lak tiya di beci guná óibo na? No óibo. Loiyé Romzanor age beci kurbainna bolaiyóre guná óibo né? No óibo. Kiyá? Híyan bebsa, híyan ki? Betal hodún asé, héilla jaiz nái de. Ki hoódde? Hozorot Umar ki goijjé? Fuare hoódde, "Ó fut, tui bolaiyós thík asé, hábaiyós thík asé. Ó fut amar, thík asé. Ó fut, tui leça uñç, faça uñç, 150 derham di loli, 300 derham di bes, halal. Bebsa halal, 4 mac, 3 mac hábaiyóre bolaiyós. Ó fut, halal thík asé, tolla halal no óibo. Kiyá? Tui zedún besibi, tui 150 tiya loi, 150 derham loi góttu nizai, ziín loiyóre uñç loli, hé tiya iín nize faribi de, lafor tiya zun, aró 150 derham, 100 derham, lafor tiya górot nizai no faribi, no faribi, no nizai, Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis." Kiyá? Halali tiya, héçe ká diya fore, añí bebsa goijjí de, 3-4 mac hosto gorí uñç sorai. Héçe ká diya fore, bebsa halal, Rosule hoiyé, tuñíyo hoiyó, ó fut, bebsa halal, hoçé soraiyós, añáttu de ekkora zaga nái. Ó neta bái, tuáñrare hoiddé. Ó zomidar bái, motuwalli bái, zará zimmadari gorór tuáñra, zará dhoóñr manúic, zará insáf gorór tuáñrare hoiddé, guccá no óiyo. Hé hísabe, ó holizar bái, ó fut, Tui de 150 derham dilóli, 300 derham di besor, halali baza nái, baza nái. Hoçé beccós? Hoçé soraiyós? Hoçé soraiyós hoó? Héen zettó hoiyé, abba, Modinar zagar mazé soraiyí. Hoçé soraiyí? Modinar cóñçor mazé soraiyí. Ó fut, iín to añár zaga no. Añáttu de ekkára zaga nái. Ar ekzonor zagar mazé soraiyóre uñth beccós de óile, e thiañ halal no óibo, Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis. Foror hók. Hontú hábaiyós tui? Ar ekzonor bilot ailot sora. Ar ekzonor bermi hábai ham no óibo. Bermi hábai ham no óibo. Híbare hoó de Umor. Híbare hoó de Umor. Foror zagar mazé soraiyé de uñth halal no óibo. Thiañ zuún loi, lafor thiañ ni zai faribi. Kiyá? Ar ekzonor zagat kiyá soraiyós? Añárar bútore asé no bái? Hé hísabe Allah añára fottí ekzonore Hozorot Umor rodiyallahu anhur moton Allah añárare sóiyi insáf goríbolla Allah kobul gorí louk. Allahumma amin. Aññí onoráre hás gorí yián Dourabilor elakar, Mongdu Dourabil elakar maincé muhábbot gorí waz sóra diyé, kintu beci bák dahá za, bana waz sóra dile noóibo, bana mahfil dile noóibo, moloi manúicoré dawot dile noóibo, bana hána hábaile noóibo, hána goillé noóibo, goijjé thiañ hóssa goré, laf ki? Laf óile waz sórar asol moksód, jihador boyanor asolor moksód, Arkanot zaibolla redi on, Arkanot zaibolla bair on, yián óile wazor moksód. Subhanallah bole. Wazor moksód, yián óile asol moksód, yián óile ki? Asol moksód. Duwá fua, maramar duwá fua, jihador moidanot Allah basilor, hon hon jihadot zaiba, hon hon jihadot zaiba, beggín giyé ekzonor baf, ekzonor fua, ekzonor bái, ekzonor sasa, héçe fua duwá giyé, dui bái giyé, ya Rosulallah, añára jihadot zaiyum, añára jihadot zaiyum. Hétunor mazé ekzone hoódde, hoódde tui faribi, tui no faribi. Kiyá ekzon gaa dhoóñr, ekzon gaa dhoóñr, dhoóñr gorí loiyé, cóñço Rosulore ki no goré? No lo. Cóñçottú lammu kandar. Ó Rosul, aññí zaiyum, añáttu át zular, jihador moidanot beiman loi zuddó gorítam, beiman loi zuddó gorítam, mujahid bonitam, cóhid óitam. Hoódde tui gura, hoódde añár dhoóñr bái ká ibá ká loiyó, híte gaa dhoóñr, híte dhoóñr dahá za, añár loi kucí dóille no fare. Ki hoó de? Buijjó né? Añár dhoóñr bái de gaa dhoóñr de, híte loi añáre boli dóille híte añáre loi no fare, híte norom. Ki hoó de? Yián tani do. Híte norom. Onora buzón né ze? Cóñço báiye ki hoiyé ya? Dhoóñr báiyore jihador moidanot loiyé bái, cóñço báiye ki hoiyé? Hítare loódde Rosul, hítar gaa dhoóñr de, híte fiça. Kiyá? Híte norom, híte añáre loi boli dóille no fare. Híyan mani, aññí dóro añáre lo. Keén azzú só jihador moidanot. Cóhid óibolla, jihad goríbolla, Mokka hári loibolla, iman basaibolla, gura gura fuaindottún. Rosule hoódde tóile sai boli dóro sa, háre hoódde? Báiye báiye boli dóra di bóle. Gura báiye cóñço báiyore, dhoóñr báiyore hoódde, ó holizar boro bái, ó bodda, ó bái, aññí Rosulore hoiyí de ekkán karone sai añáre no felais. Tui zodi añáre boli dóri felai dos, añáre Rosule jihador moidanot zaito no dibo. Aññí Rosulore jihadot zaibolla ekkán misá hotá hoiyí de. Kintu, ó bái, aññí onore hoóir, añáre dhekka mari no felais. Ó bái, aññí zodi tore dhekka maille tui fori zais goi. Cóñço báiye matá laga diyé, boli dóredde. Assá assá añáre hoó, hán laga di. Boli dóredde eçe, engori hánot át di baade. Ó bái, añáre felai no dis. Añáre felai dile Rosule hoçé no zaibo? Tore ni zaibo, añáre raa dibo. Tui zodi fori zas goi, noóile dini zonore ni zaibo, noóile tore no ni zaibo. Hé hísabe ó bái, hoódde ó bái, aññí zai, tui ták. Cóñço báiye hoódde ó bái, tui zodi jihador moidanot zas goi, aññí zodi tái zai goi, cóhid ói zas goi, añáttu gom no laibo, eka gom no laibo Modinat. Ó bái, añáttu dólla fet furibo, fet furibo. Añáre yó niza goi, ek lombor jihador moidanot tor fuare zodi aññí zai de óile, aññí yó cóhid boniyum. Subhanallah. Jonnot aññí faiyum, tui yó fabi. Dui lombor, ó bái, tore zodi honikka háitto aiyé, Añí toré zodi fisottú kúm mare, hítara añí haçi fariyum. Subhánallah bole. Toré bol diyum. Tin lombor, añára zodi duizon ói, añára mujahéd baribó, ekzon zitibó. Subhánallah bole. Niyot hoçé só, gura fua. Hén hoi, boli dóriyóre, cóñço bái zitte dhoóñr bái, laáttu Rosulor táiye, Rosulor táiye thík asé, duniyai solibó. Subhánallah bole. Aijjó ekka ekka accíl náki beci accíl? Ekka ekka accíl náki beci accíl? Bout beci taráttu aijjó accíl. Ek maiyafua duñrer, hoçé zor, jihador moidanot zan foribó, tor zamai cóhid ói giyé. Aró duñre, hoçé zor, jihador moidanot tor bái cóhid óiye, zan foribó. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor baba cóhid óiye. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor adoror fut cóhid óiye. Subhánallah. Hé maiyafua íbar baf, bái, zamai, fua. Yar afon ki asé né? Sair zon jihador moidanot ek gúrottu giyói, yar fore yó duñrer. Ó boin, hoçé zor, tor bafó giyói, báiyo giyói, zamaiyó giyói, fuaiyó cóhid ói giyói, zan foribó. Hétunor mazé maiyafua hoódde osubida nái, tara beggín cóhid ói giyói, alhamdulillah. Subhánallah bole. Kiyá? Añí sair cóhidor afon. Añí ek lombor cóhidor zerfua, dui lombor cóhidor boin, tin lombor cóhidor bou, sair lombor cóhidor maa. Subhánallah. Sairgúa dhigiri faiyé. Hoó, kúciye háñcer. Te abar hoçé zor, cóhid ói giyé de kúci. Giyói giyói. Tarfore ekká sókor faní, sókor háñcci de. Añí sair zon cóhidor. Cóhidor maa, cóhidor boin, cóhidor zerfua, cóhidor bou, toi hañdor ká, hañdidde yíanor karone Allar Rosul cóhid ói giyói, etolla hañdidde. Fúinne hanot abas. Kutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sáhaba keram hoódde Rosul cóhid no óiye, misá hotá hoiyé de munafike. Hoódde aiyér, aiyér. Duñri zai baade Rosulor zehón dekké, alhamdulillah, beggín asé assú. Subhánallah. Kintu nizor baf giyói, fua giyói, bái giyói, zamai giyói, kiyá? Kintu Rosul asé hoódde beggín asé, alhamdulillah. Yá aiyó, ó maa boináin ól, Allar Rosule yián hoiyé de, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Otún foijjonto imandar, mumin, dabi goille no óibo, no óibo, no óibo. Añí musolman, añí mujahed, কখনো হবে না। Añí Arkanor fua, no óibo, añí Arkanor boin, no óibo. Zotún foijjonto nizor zamaire jihadolla toiyar no goros, honodin ói no faribi. Añí Arkani, añí musolman, nizor fuare zotodin toiyar gorí di no faros, nizor báiyore, nizor bafore, boyos thík asé de óile bafore redi gorí de. Bafore hoó, zamaire de, fuare de, báiyore de, ó fut, Arkan a, ó fut, Busidong ar, Rasidong ar, Coktor ar, Mambar ar, Fattorkila ar, Aikkaf ar, Mongdu ar, Tombazar ar, Busidong ar, ó fut, Boli Bazar ar, Cab Bazar ar, Foira Bazar ar, héçe zedún maa boináindore zulum gorér, zorai der, hín añárar maa boináin, añárar koribola maa boináin, tarare basaibálla ó fut, tore añí biyaiyí de, eçé Kutufalong market goríballa no, tore biyaiyí de, Boli Bazar market goríballa no, tore biyaiyí de, sakori goríballa no, tore fonná foraiyí de, morotfua hísabe tore añí dud hábai. Tore añí feçot loiyí de, dud hábai, lalon malon goijjí de, tore maiyafuaindor fore fise fise sóori goríballa, tiya háiballa no. Ó fut, tore añí banaiyí de, alem banaiyí de, bana imamoti goríballa no. Ó fut, tore muhaddes banaiyí de, bana Buhári foraiballa no. Ó fut, tore añí háfez banaiyí de, bana tarabi foraiballa no. Ó fut, tore añí mastor banaiyí de, bana sár óiballa no. Injiniyar sár óiballa no, bana mastori goríballa no. Ó fut, tore banaiyí de, ek lombor Arkan azad goríballa, maa boináindore basaiballa, zoledde onniyaibolla, dil cánti goríballa, Arkan hári loiyóre gulamittún basi, zodi cóhid óile, añí cóhidor maa óiballa tore biyaiyí de. Subhánallah bolen. Ó maa boináin, zamaire ejazot do, nisilo, fuare ejazot do, nisilo, bafore ejazot do, nisilo, báiyore buza. Báiyore buza, zodi no buzos, imandar dabi no goris. Imandar dabi no goris. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Hozorot Anas rodiyallahu anhu, sóiyi sáhabar rowayet goijjé. Hé hísabe hoódde, ó maa boinain ól, ó bazi ól, ó báiyain ól, zeilla niki Salahuddinore hoóil, bafe, ó fut, yá gura, tui kélar moidanot ká, abba saáidde ekkena kélaidde. Ó fut, toré aññí kélaibolla biya diyí dé no, hoódde íbar nam Nojimuddin Aiyubi, rahmatullah alaih. Ki nam? Nojimuddin Aiyubi. Hoódde, ó fut, aññí toré biya diyí dé, zormo diyí dé, lalon falon goijjí dé, toré falidde, ekkán uddecco ki? Baitul Mukaddas hári loibolla, Mosjide Aksa hári loibolla, Israilottú, beimanottú hári loi azad goríbolla, toré aññí folo, toré biya diyí dé. Ó Salahuddin, mone raik, hendel uddúr di fua, imanor jozba loi, maye jozba tuli dito, hasinna binna, jihador hotá hoito fuare, uskanir hotá hoito, imanor hotá hoito, Hozorot Hanzalar, Musab bin Umairor, Hozorot Yaser, Amr bin Jumuhur, Hozorot Hamza, Haled bin Walid, Hozorot Umar, Hozorot Abdur Rahman, héndilla sáhaba keramor itihas ókkol tuli dóitto, hoito Hozorot Hubaibor, sáhaba keramor, gura gura sáhabar, leng sáhabar hotá ókkol, Amr bin Jumuhur rodiyallahu anhu, tarar hotá hoi, uskani hotá hoito hare? Maye Salahuddinore, baf Nojimuddine hoito, ó fut, Mokka kengori loiye, hoi faron né engori, hare buzaito de, sebok dito fuare. Ó fut, Haled bin ekzon, Haled bin Walid ekzon, Jordanore bouta gari dil de Muktar zuddor mazé, ó fut, nouwan tolowar báñgi felail, Haled bin Walid ekzone azad gorí felail. Ó fut, 60,000 kafer loi Haled bin Walid ekzone gil de, 60 zon loi ekzone durai de, ó fut, 60,000ore, 60 zon loiyore, héçe uin beggín fisone. Ó fut, Haled bin Walid rodiyallahu anhu ekzone nouwan tolowar báñgiyore 2 lak beimanore jahannamot diye kessú dabaye, Jordanot bouta gari diye, tottú hári lowa foribo, tottú Folostin hári lowa foribo, Mosjide Aksa, Baitul Mukaddas, beimane fecab gorer, hári loiyore azad gora foribo, ó Salahuddin. Monot raik, baf duniyattú giyói, maa giyói, fua thennin de, himmot gore, dua gore, mamur, sattoro, mujahed, hozzon toiyar goijje, arek dinot aiyó, کہاں جا رہے ہو؟ فلسطین میں۔ کس لیے؟ آزاد کے لیے۔ مال کیا ہے؟ درکار نہیں، درکار نہیں۔ وإن الله على نصرهم لقدير۔ اللہ نے کہا، پھر کہا، إن الله معنا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پھر کہا، إلا تنصروه فقد نصره الله۔ Agor honikka zodi modot no gore, اگر کوئی نہیں ہے سلاؤالدین کے ساتھ، دیش بھی نہیں ہے، مال بھی نہیں ہے، بھائی بھی نہیں ہے، بہن بھی نہیں ہے، إن الله معنا۔ لا تحزن، إن الله معنا۔ کوئی نہیں ہے، ہاں، اللہ ہے ساتھ ہمارا، اللہ ہے، انشاءاللہ۔ Hén hoi, tolowar átot loi, Salahuddin giyé, híbar nam óilde Sultan Salahuddin Ayyubi. Subhanallah bolen. Babar nam Nojimuddin Ayyubi. Uggwá fua Folostin lati mari hári loi, bouta gari dil de direct. Híba óilde morotfua. Baf maye tattala morotfua, ei morotfua sóiyi, fuayo sóiyi, aijó hoó, Folostinottu ere toblig jamaat aile hoó bole, e Mosjide Aksar dháke zaile bole, awaz aiyé fán lage, "ارے سلاؤالدین کہاں ہے؟ سلاؤالدین کہاں ہے؟" Awaz aiyé hoódde. Héndilla bazi ól, añára Ruáingar feçor bútore, Kutub Alomor de Nasari Pak foijjonto, héndilla uggwá fua no biya nái. Ó maa boináin, dud hábaiyó de héçe bútore, fuain nái, dud hábar hára hábaiyós, kiyólla hábaiyós, 2 bosór. Feçot kiyólla loiyós, hálla loiyós. Zonom kiyólla di, hálla di. Ki haze, market goríbolla, sakiri goríbolla, bana imamotilla, bana madarasalla, bana thiyalla, ke bana bidecót zai thiya hamaibólla, saroibólla, dhoóroibólla, dhoóroibólla. Kiyólla? Bol fori giyói. Kiyólla? Kiyólla di? Bái, yián buzáite, kiyólla fuain biyai de? Kiyólla elóm foijjé de? Kiyólla aziya eçé sakori kiyólla? Hoóde huzur, zedún goribi gor, tarforeyó bacá, tarforeyó digiri 11 loiyós, tarforeyó Bormaiya. ID card 14 wan, tarforeyó Bormaiya. Bilding 10 tola, tarfore Bormaiya. BMW gari asé, tarfore Bormaiya. 10 kani zaga, tarfore Bormaiya, Dhaka, Cox's Bazar, Sitang bilding, tarfore Bormaiya, Kanada, Amerika za bilding goijjós, toó Bormaiya, asól kard no dibo. Zehetu ziín goribi gor, hé hísafe, ó bazi ól, gairot asé dóile, soittobadi morotfua, híjara no, adá híjara no dóile, Allar loi wada goríyore, Arkan hamara hai, Arkan añárar, Arkan beimanore no diyum, Mog bagire no diyum, añár biça, añár dec, imani hókumot solibo, Mokkar dóil, Afganor dóil, imani hókumot solibo, Afgan dóil azad óibo, maa boinaindóre Mog bagi gaur uçér, añárar kolimawala baf boinaindór, Busidongor, Rasidongor mazé añárar boinaindór, añárar maar gaure Mog bagi beiman uçér, uiththó no diyum, zará zulum goré, bukottú hári loiyum, hári loibolla, azadir batac háibolla, mujahede dhak marer, fottí din dhak marer, tarare bol dibolla, mujahedor fúañre buk bazai, Arkanot zaiyóre, añár Arkan óibolla, imani hókumot solaibolla, Islami hókumot banaibolla, maa boinaindóre basaibolla, hon morotfua, soittobadi Allalla asé dóile, adda asé. Allalla né? Sóiyi Allalla né? Nare takbir! Bol, nare takbir! Nare takbir! Eto aste keno? Bukki morotfua né? Mog bagir egan aná dilo né? No táile abar hoó. Nare takbir! Nare takbir! Añárar Nasari bagedde Kutufalong ot loi fura duniyat zedún asé Rohingya, beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Allah añárare beggínore buk bazai, fottí dolore ek dole guruf banai, sina bazai, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Zerbadi asé bolla ere. Añárar dec honnán? Buzí faijjó ebar, ho guruf tuáñra? Inca asé, Kutufalong. Kutufalong incar bacá asé, buzá giyé TV tower asé. Tuáñra ki niyot aiccó? Buzá giyé, Allah añára fottí ekzonore sóiyi ek dol banai, mujahed óibolla, híjara no óibolla, soittobadi Arkani óibolla, nizor maa boinaindóre basaibolla, zalemor hátarot no uçí, soittobadir hátarot uçíbolla, Abu Bokkoror hátarot, Umaror hátarot zaibolla, Abu Jehelor hátarot no zaibolla, soittobadi mumin, Allah de Rosulore razi goríbolla, Allah beggínore fañs wokto nomaz, Rosulor torika loi, poripurno iman loi, duniyattú zaibolla, Arkanot zaibolla, Allah añárare kobul gorí louk. Allahumma amin, Allahumma amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggíne istigfar gorí ekbar. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Toi guruf ze tuáñra beggíne istigfar ki forok niki? Istigfar foitto dega bazi, hodune foille hodune no foro. Bái, waz sára di diba niki na? Hé? Ki nam? Hé? Bái, thaim fura giyé. Incállah. Ei zar, ho gonta goijjó hoi fare né? Tiya 15,000 diya foribo, oinno huzure de de hísab óile. Gori saiyó na one. Oinno huzur saiyó, agottú añáre zaiba de, aidda aile ar huzure nize ho gonta gore. Thaim saiyó na one. Hare, to mani moza lage, muhabbot lage hísabe thaim bari fella dua. Yían thík asé. Zare muhabbot la, te galali goille ador la. Zare muhabbot la, tar hotá fúnile hom ói fella lage. Allah báiyaindor muhabbotore hé hísabe buzí faijjí, báiyaindor muhabbot asé de barir dóilla lage. Báiyaindor muhabbotore, ó Allah, tui kobul gorí lo. Allahumma amin.